Matthew 1. Jesus Christ family. Jesus Christ wey dem born for David and Abraham family, na im story be this. Abraham born Isaac, Isaac come born Jacob. Na Jacob born Judah and im brothers. Judah born Perez and Zerah, wey im mama be Tamar. Perez born Hezron, and Hezron born Ram. Ram na Amminadab papa. Amminadab born Nahshon. Nahshon come born Salmon. Salmon born Boaz, wey Rahab be im mama. Na Boaz be Obed papa, wey Ruth be im mama. Obed come born Jesse. Jesse born David, wey be Israel people king. David born Solomon, wey Uriah wife be im mama. Solomon born Rehoboam. Rehoboam na im be Abijah papa, and Abijah come born Asa. Asa born Jehoshaphat. Jehoshaphat come born Joram. Joram born Uzziah. Uzziah born Jotham. Jotham born Ahaz, wey born Hezekiah. Hezekiah born Manasseh. Manasseh na im be Amon papa, and na Amon born Josiah. Josiah born Jeconiah and im brothers for the time wey dem carry Israel people go be slave for Babylon. After dem carry Israel people go Babylon, Jeconiah come born Shealtiel. Shealtiel come be Zerubbabel papa. Zerubbabel born Abiud. Abiud na im be Eliakim papa. Eliakim come born Azor. Azor born Zadok. Zadok na im be Achim papa. Achim come born Eliud. Eliud born Eleazar, wey be Matthan papa. Matthan come born Jacob. Jacob born Joseph, wey be Mary husband. This Mary na im be Jesus Christ mama. So from Abraham go reach David time, na 14 generation dey. And from David time go reach when dem carry Israel people go Babylon, na 14 too. And from that time go reach when dem born Jesus Christ, na 14 generation e be. Dem born Jesus Christ. This na how dem take born Jesus Christ. When Mary im mama don ready to marry Joseph, before dem begin sleep together, Mary come see say e don get belle with Holy Spirit power. Joseph wey wan marry am na person wey dey fear God well well, and because e no wan disgrace am, e come think am for im mind say e no go marry Mary again. As e dey think how e go take leave am, God angel show himself to am for dream, come tell am say, "Joseph, David pikin, make you no fear to marry Mary, because the pikin wey dey im belle na Holy Spirit give am. E go born boy, and you go call im name Jesus, because e go save im people from their sin." These things go happen as God prophet talk. "See, the woman wey never sleep with man before go get belle, and e go born boy, and dem go call am Emmanuel, wey mean God with us." When Joseph wake up, e do wetin God angel tell am. So e come marry Mary, but e no sleep with am until Mary born the pikin. Then e come name am Jesus. Matthew 2. Wise men come salute Jesus. After dem born Jesus for Bethlehem wey dey Judea, for the time wey Herod be king, some wise men from east come go Jerusalem dey ask, "Where the Jew king wey dem just born? We see the star wey talk about am, so we come worship am." Wetin dem talk so vex King Herod and Jerusalem people. So the king gather all the priest oga dem and the people wey sabi the law, come ask dem, "Where una think say dem go for born Christ?" Dem come answer, "Na for Bethlehem wey dey Judea, just as prophet Isaiah write say, 'Bethlehem people, una wey small pass for all the people wey dey rule Judah, Na from una the person wey go lead all my people for Israel go from come." Then Herod call the wise men go corner, make dem for tell am when dem see the star. E come say, "Make una go look for the pikin well well. When una don see am, make una come tell me, so that me too go go worship am." When the king talk finish, the wise men come dey go, and the star wey dem see before come dey lead dem until e stop on top the house where the pikin dey. When dem see the star, dem come dey happy. Dem enter the house, see the pikin with im mama, come kneel down, worship am. Then dem open their bag, come give am some gifts wey be gold, frankincense, and myrrh. Because God warn dem for dream make dem no go back go meet Herod, dem come pass another road go their house. Joseph and im family run go Egypt. When the wise men don go, God angel come tell Joseph for dream, "Get up, carry the pikin and im mama, run go Egypt. Make una stay there until I go tell you wetin una go do, because Herod, e wan kill the pikin." That same night, Joseph wake up, carry the pikin and im mama, run go Egypt. Dem stay there till Herod die. This thing make wetin God prophet talk happen, say, "I call my pikin comot from Egypt." When Herod see say the wise men deceive am, e vex well well. So e send soldiers make dem go kill all the boys wey don reach 2 years come down, because e don reach 2 years when the wise men come meet am say dem see the star. This one make wetin prophet Jeremiah talk happen, say, "People hear cry and shout for Ramah. Rachel dey cry for im pikin dem wey dey don die, and nothing wey people talk fit make im heart strong." Joseph and im family go back to Nazareth. After Herod die, God angel appear to Joseph for dream when e still dey Egypt, come tell am, "Make you get up, carry the pikin and im mama go Israel, because the person wey wan kill am, e don die." So e carry the pikin and im mama go Israel back. But when e hear say Archelaus dey rule for Judea after Herod im papa don die, Joseph come fear to go there. After God don warn am for dream, e come go Galilee. When e reach Nazareth, e come stay there. This one make wetin prophet Jeremiah talk happen, say, "Dem go say Jesus na Nazareth e from come." Matthew 3. John the Baptist message. For that time, John the Baptist dey preach inside wilderness for Judea, say, "Make una turn from sin come meet God, because God kingdom don near." Na this John prophet Isaiah talk about, say, "One person dey shout inside wilderness, say, 'Make una make God road straight.'" John wear cloth wey dem use camel hair make. E use leather belt tie waist, and na locust and honey for bush e dey chop. People from Jerusalem, Judea, and all the town wey dey near Jordan River dey run go meet am, and e come baptize dem inside Jordan River after dem confess their sins. But when e see many Pharisee and Sadducee people dey come make e baptize dem, e come tell dem, "Una snake children, who warn una about God judgment wey dey come? Now make una do wetin go show say una don turn from sin come meet God. Make una no think say una don free because una say Abraham na our papa. Make I tell una, God fit turn all this stone to Abraham children. Now sef, they don put the axe for the tree bottom, and any tree wey no bear better fruit, dem go cut am, throway am inside fire. "I dey baptize una with water, make una for turn from sin come meet God. But the person wey go come after e strong pass me. I no big reach to loose the rope wey dey im shoe. Na im go baptize una with Holy Spirit and fire. The fan wey e go take blow kanda comot from corn dey im hand, and e go gather and keep im corn inside store, come burn the dirty for fire wey no dey quench." John baptize Jesus Christ. Jesus come from Galilee make John for baptize am for Jordan River. But John wan come stop am say, "Na you suppose baptize me. Instead, you come meet me, make I baptize you?" Jesus answer, "Make e be so now. E better make we do everything wey God want." So John come baptize am. As Jesus dey come out from the water after John don baptize am, heaven open and John come see God Spirit wey be like dove stay on top Jesus head. Na im one voice from heaven come say, "This na my pikin wey I love, and e dey make belle sweet me." Matthew 4. Devil tempt Jesus Christ. The Holy Spirit take Jesus go inside wilderness, make devil for tempt am. After Jesus don fast for 40 days and 40 nights, e come dey hungry. Then devil come meet am say, "If you be God pikin, command this stone make e turn to bread." Jesus answer, "God word say, no be only food man go take survive, but na every word wey God talk." Then devil show Jesus the holy town, come make am stand on top the place wey high pass for the temple. And e tell Jesus, "If you really be God pikin, jump go down, because dem write for God word say God go command im angels make dem do everything for you, and dem go catch you, make your leg no knack stone." Jesus answer am, "God word say, make you no try God, wey be your Oga God." Then devil take Jesus go one mountain wey high well well, come show am all the kingdom for this world and all the better things inside am. Devil come tell am, "I go give you all these things if you go bow down worship me." Jesus answer, "Comot here, devil, because God word say na only God we suppose to serve and worship." So devil come leave Jesus, and God angels come begin help am. Jesus preach for Galilee. When Jesus hear say dem don put John inside prison, e come go back to Galilee. From there, Jesus comot from Nazareth go Capernaum, wey near the sea, where Zebulun and Naphtali people dey stay, so that wetin prophet Isaiah talk go happen. "Zebulun and Naphtali, the place where river for cross Jordan River go Galilee, where people wey no be Jew dey stay. Una wey dey darkness don see big light, and una wey don nearly die don get life." From that time, Jesus begin preach say, "Make una turn from sin, come meet God, because God kingdom don come meet una." Jesus choose im disciples. As Jesus dey waka for Galilee water side, e see two brothers, Simon, wey dem dey call Peter, and Andrew, im brother. Dem dey throw net inside the river, dey catch fish. Jesus come tell dem, "Make una follow me, and I go make una catch people." At once, dem leave their net, come follow Jesus. As Jesus comot from there, e come see two brothers, James and John, with Zebedee their papa, dey repair net inside their boat. Then Jesus call the brothers. Quick quick, dem run, leave their papa inside the boat, come follow Jesus. Jesus heal people. Jesus come dey waka for Galilee, dey teach inside their synagogue. E preach about God kingdom and dey heal people wey get different different disease and those wey no well. So the news about Jesus come spread go everywhere for Syria. Dem come bring people wey no well, wey no fit waka, people wey devil dey worry, and the people wey demon dey inside dem, come meet am, and e heal all of dem. Many people from Galilee, Decapolis, Jerusalem, Judea, and people wey dey stay near Jordan River come follow am. Matthew 5. Jesus preach on top mountain. When Jesus see the people, e climb go the mountain, and im disciples follow am. After e don sit down, e come begin teach dem, say, God go bless una wey dey poor for spirit, na una go get heaven. God go bless una wey dey mourn, because e go make una happy. God go bless una wey no dey carry body up, una go enjoy im promise for this world. God go bless una wey dey like to do good things. E go give una everything wey una want. God go bless una wey dey sorry for people. Una go receive mercy. God go bless una wey get pure heart. Na una go see God. God go bless una wey dey make peace. People go call una God children. God go bless una wey dey suffer because una dey do wetin dey right. Na una go enjoy God kingdom for heaven. God go bless una wey people dey curse, dey suffer and lie for una head because of me. Make una happy and make belle sweet una, because na big thing dey wait una for heaven. Make una remember say na so the prophets wey come before una suffer too. Salt and light. Na una be salt for this earth, but if salt no get taste, how e go be for people mouth? E better make dem throway am and make people mash am. Na una be light for this world, and town wey dey on top mountain no dey hide. Person no dey light lamp come cover am with basin. Instead, e go put am for where everybody wey dey inside the house go see am. Like that too, make your light shine well well for where people dey, so that dem go see the good things wey you dey do, wey go make dem praise your Papa wey dey heaven. Teaching about the law. Make una no think say I come spoil Moses law and the things wey the prophets teach. No be so. Me sef come obey dem. I tell una true word, before this world go end, everything wey dey inside the law, even the small small ones, go happen. So anybody wey no do wetin God command and dey teach others to do as e dey do, na im go small pass for God kingdom. But person wey obey God and teach others to do wetin the law talk, na big person e go be for God kingdom. I tell you the truth, if the good wey you do no better pass wetin the Pharisee and the people wey dey teach the law do, you no go fit enter God kingdom. Teaching about vaccination and to kill. You hear as God tell our papa dem before before say, "No kill, and anybody wey kill, God go judge am." But I tell una, anybody wey vex for im brother, God go judge am too. Anybody wey curse im brother go face the council, and anybody wey call person mumu go go hellfire. If you take your gift go altar and you come remember say your brother get bad belle for you, make you leave the gift for the altar. First, go settle with your brother, then you go fit come back, come give your gift. Quick settle with who dey accuse you before una reach court. If not, e go give you to the judge, and the warder go throw you inside prison. I tell una the truth, you no go comot from that trouble until you pay all the money. Teaching about adultery. You hear where people say, "Make you no sleep with who you no marry." But I dey tell una now say, anybody wey look woman, come get the mind to sleep with am, don already commit sin for im heart. If your right eye go make you sin, make you pluck am comot. E better say one part for your body no dey than say all your body enter hellfire. If your right hand go make you do bad thing, make you cut am throway. E better say one part for your body no dey than say all your body enter hellfire. Teaching about marriage. People dey say anybody wey drive im wife must give am paper say e no wan marry am again. But I dey tell una now say anybody wey drive im wife comot from marriage, wey no be say the woman sleep with another man, don make the woman commit adultery. And any man wey marry the woman don commit adultery too. Teaching about promise. Again, you don hear say dem tell people before before say, "Make you no break your promise, but do wetin you promise God." But I dey tell una now say, make una no ever use heaven swear at all, because na God throne e be. Or with earth, because na im God dey put im leg. Or use Jerusalem, because na the big king town. No even take your head swear, because you no fit make one single hair white or black. When you say yes, make you mean am, and when you say no, make you mean am too. Any other thing wey you talk pass this, na devil e from come. Teaching about revenge. Una hear say anything anybody do una, make una do am back. But I tell una, make una no fight. If anybody slap your face, turn the other side give am too. If anybody drag your shirt with you, make you give am your coat join. And if anybody force you waka 1 mile, make you follow am waka 2 mile. Give people anything wey dem ask from you, and no drive anybody wey come borrow something from you. Love your enemy. Una hear say, make una love una neighbor and hate una enemy. But I tell una now say, make una love una enemies and pray for people wey dey suffer una, so that una go be like una Papa for heaven, wey dey allow sun to shine and rain to fall on top bad and good people. If una love only the people wey love una, wetin una gain? Na so bad people dey do too. Abi no be so? If una dey greet only una brothers, una no better pass others, because people wey no know God still dey do like that. Abi no be so? So make una dey perfect as una Papa wey dey for heaven perfect. Matthew 6. Give with good mind. Make una no dey do good because una wan make people see una. If una do so, God no go pay una for the good wey una do. Anytime una give something to people, make una no show una sef as pretenders dey do for their synagogue and road, so that other people go praise them. I tell una true word, they don already get their reward. But when una dey give, make una no let una left hand know wetin una right hand give, so that una gift go dey secret, and una Papa wey dey see for secret go reward una. Teaching about prayer. Anytime wey una dey pray, make una no dey like people wey dey pretend, wey like to dey stand pray inside synagogue and for road so that people go see them. I tell una true word, they don already get their reward. But when una dey pray, make una go inside room, close close the door and pray to una Papa for secret. And una Papa wey dey see for secret go reward una for people present. When una dey pray, make una no talk one word many times as people wey dey serve juju dey do, because dem think say their juju go hear dem when their talk plenty. Make una no be like dem. Una Papa know wetin una need before una begin ask am. So make una pray like this: Our Papa wey dey for heaven, we praise your name. Make your kingdom come. Make wetin you want happen for this world as e be for heaven. Give us the food wey we go chop every day. Forgive us all the bad bad things wey we don do, as we sef dey forgive others the bad bad things wey dem do us. No allow us enter temptation, but make you save us from bad things. If una forgive other people the bad things wey dem do una, una Papa wey dey for heaven go forgive una too. But if una no forgive others, una Papa sef no go forgive una. Teaching about fasting. When una dey fast, make una no squeeze una face like people wey dey pretend, so that people go see say dem dey fast. I tell una true word, they don already get their full reward. But when una dey fast, make una wash and rub pomade for una face, so that others no go know say una dey fast, but only una Papa wey dey for secret go know. And una Papa wey dey see for secret, e go reward una. Property wey dey last. Make una no just gather property for this world, because siti siti go chop dem, or dem go rust, or thief fit enter inside the house, thief dem. But make una gather better things for una sef for heaven, where siti siti no go fit chop dem, and dem no go rust, and thief no go fit enter thief dem. Because where una property dey, na there una heart go dey too. Na eye be the light for person body. If person eye dey okay, light go full im body. But if person eye blind, then darkness go full im body. If the light wey dey inside una na darkness, the darkness big well well. Nobody go fit serve two oga. E go hate one, come love the other one, or e go serve one with all im heart and no go respect the other one. Nobody go fit serve God and money for the same time. Make una no worry. So I tell una, make una no worry about una life, wetin una go chop or drink, or wetin una go wear for body. Life no big pass food? Abi body no better pass cloth? Make una look the bird wey dey fly for sky. Dem no dey plant or put anything wey dem gather inside store, but una Papa for heaven dey feed dem. Una no better pass dem? Who among una wey dey worry go fit add 1 hour join im life? Why una dey worry about cloth wey una go wear? Make una think how flower dey grow for field. Dem no dey work or make cloth wey dem dey wear. I tell una true word, even Solomon, upon all the money wey e get, e no wear cloth wey fine reach the ones wey this flower dem dey wear. If God make grass fine like this, Grass wey una go see today and tomorrow dem don throw am for fire, e no go dress una pass dem? Una faith small well well o. So make una no worry, come dey say, wetin we go chop, drink, or wear? Na dis kind things people wey no know God dey pursue, and una Papa for heaven know say una need dem. But make una first do the good things wey God want, and every other thing go be una own. So make una no worry about tomorrow, because tomorrow get im own wahala. Today trouble don do. Matthew 7. Make una no judge. Make una no dey judge people anyhow, so that God no go judge una. Because as una dey judge, na so God go take judge una. And as una do to other people, na so dem go do una too. Why you dey see the small dirty wey dey your brother eye, but you no dey see the big wood wey dey for your own? How you wan take tell your brother say, "Make I remove the dirty wey dey your eye," when big wood dey your own? You wey dey pretend, first remove the big wood wey dey your eye, then you go fit see the small dirty for your brother own. Make una no dey give dog things wey dey holy, or throw your gold give pig, because dem go mash am with their leg, turn face you, then come tear you to pieces. Ask, look for, and knock. When you ask for something, God go give am to you. When you look for something, you go see am. And when you knock, the door go open for you. Anybody wey ask for something go get am. Anybody wey dey find something go see wetin e dey find. And person wey knock door, dem go open for am. E get any of una wey im pikin go ask am for bread and e go give am stone? Or if the pikin ask for fish, you go give am snake? If you wey bad fit give your pikin good thing, you think say God wey dey heaven no go give better thing to people wey ask am? Because of this, make you treat people as you want make people dem treat you. Because na so dem write am for the prophets and Moses law. Small gate. Make you pass the small gate enter, because the gate wey people go pass go suffer wide well well, and many people dey waka enter. But the gate wey people dey pass enter life small well well, and e hard to enter, and na only few people go fit see am. The tree and im fruit. Make you shine your eye, because lie lie prophets go come like sheep, but for inside their heart dem be wicked animal wey dey kill. You go know dem with wetin dem dey do. People no dey gather grape or fig from shuku-shuku. So too, every good tree go bear good fruit, but bad tree go bear bad fruit. Good tree no go fit bear bad fruit, and bad tree no go fit bear good fruit. Any tree wey no bear good fruit, dem go cut am down, come throw am inside fire. So you go know the lie lie prophets with wetin dem dey do. God go judge people wey dey pretend. No be everybody wey dey call God, "Oga God, Oga God," go enter God kingdom. But na only the people wey dey do wetin my Papa for heaven want. For that day wey God go judge everybody, many people go say, "Oga God, we use your name preach God message, drive many demon comot from people body and do many miracle." That time I go say, "I no know you. Make you comot from where I dey, you wey wicked well well." Hear and do. Person wey dey hear my word and do wetin I talk, e be like wise man wey build im house on top rock. When rain fall, water come full the ground, then strong breeze come blow the house. E no go fall, because dem build am on top rock. But person wey hear my word and e no do am, e be like foolish man wey build im house on top sand. When rain fall, water come full the ground, then strong breeze come blow the house. Na once e go fall, scatter for ground. After Jesus don talk all these things, the people surprise for the way wey e dey teach, because e teach dem like person wey get authority, and no be as their law teachers dey do. Matthew 8. Jesus heal one leper. After Jesus come down from the mountain, plenty people come follow am. One leper come meet am, lay down for im front, come say, "Oga God, if you want, you go fit heal me so that my body go well." Jesus touch the man, come say, "Yes, I want make you well." At once, the sickness comot from the man body. Then Jesus tell am, "No tell anybody, but go meet the priest, make he look you. After, go give the offering wey Moses command to show say you don well." Jesus heal Roman officer servant. When Jesus enter Capernaum, one Roman officer come meet am dey beg make he help am. The officer say, "Oga God, my servant no well for house. E no fit get up and body dey pain am well well." Jesus come answer, "I go come heal am." But the officer say, "Oga God, I no big reach who you go enter im house. Instead, just talk and my servant go well. Me sef, I be man wey get oga, and I still get soldiers wey dey under me. If I command one say make e go, e go go. If I command another one say make e come, e go come. And if I command my servant make e do this thing, e go do am." When Jesus hear wetin e talk, e surprise. Then e tell the people wey dey follow am, "I tell una true word, I never see anybody wey get this kind faith for Israel. Many people from east and west go come follow Abraham, Isaac and Jacob chop inside God kingdom. But dem go throw the people wey suppose enter the kingdom for darkness, where dem go dey cry and grind their teeth." Then Jesus tell the officer, "Go, since you believe, na so e go be for you." Na that same time the servant well. Jesus heal Peter wife mama. When Jesus enter Peter house, e come see say Peter wife mama no well. Then e touch the woman, and the fever comot from im body. So the woman get up, come begin serve dem. When evening reach, dem carry many people wey demon dey inside dem come meet Jesus. E drive the wicked spirits comot, come heal all the people wey no well. This one make wetin prophet Isaiah talk be true. "He remove our sickness and carry our disease comot." Jesus answer people wey wan follow am. When Jesus see plenty people gather am, e come command im disciples make dem cross go the other side for the river. One law teacher come tell Jesus, "Teacher, I go follow you go anywhere where you dey go." Jesus answer am, "Rabbit and bird get their own house, but man pikin no get where e fit go rest im head." Another disciple come say, "Oga God, make I first go bury my papa." Jesus answer am, "Follow me, make those wey don die bury their dead body." Jesus stop heavy breeze for sea. As Jesus enter the boat, im disciples come follow am. At once, strong breeze come dey blow for the sea, and wave wan sink their boat. But Jesus Christ dey sleep. So im disciples wake am, come dey say, "Oga God, save us. Na die we dey so." Jesus answer dem, "Una faith small o. Wetin make una dey fear?" Then he get up, command the breeze and the wave say make dem stop, and everywhere come quiet at once. The men surprise well well, come dey ask each other, "Which kind man be this sef? Even breeze and wave dey obey am." Jesus heal men wey get demon. When Jesus reach the other side, where Gadarenes people dey stay, two men wey get demon run from the bury ground come meet am. Nobody dey fit pass that road because the men wicked well well. The demons come hala, "God pikin, make you leave us o. Abi you come suffer us when time never reach?" For where dem dey, plenty pigs dey chop near there. Then the demons beg Jesus, "If you drive us comot, make you send us go enter inside the pigs." So Jesus tell dem, "Make una go." At once, dem come comot, enter inside the pigs, and all the pigs rush go enter the river, come die. The people wey dey look the pigs run go the town, come tell people everything wey happen to the men wey get demons. Then everybody for the town come dey find Jesus. When they see am, they come beg am make e comot from their area. Matthew 9. Jesus heal one man wey paralyze. Jesus enter boat, come cross, go im hometown for the other side. Some people come bring one man wey no fit waka, come meet am. When Jesus see as their faith strong reach, e come tell the man wey no fit waka, "My pikin, make you no fear. God don forgive you all your sins." Then some law teachers come dey talk to themselves say, "See as this man dey challenge God." When Jesus know wetin dem dey talk, e come ask dem, "Wetin make una dey think this kind bad thing for una mind? Which one easy pass to talk? 'I forgive you your sins,' or 'Stand up, make you waka'? But make una know say man pikin get power for this world to forgive people their sins." So e come tell the man wey no fit waka, "Stand up, carry your bed, make you dey go your house." Then the man stand up, come waka, go im house. When the people see wetin happen, fear catch dem well well, and they come begin praise God wey give this kind power to human being. Jesus call Matthew. As Jesus comot from there, e see one man wey im name be Matthew, wey sit down for where dem for dey pay tax. Jesus come tell am, "Follow me." At once, the man come get up, follow am. As Jesus dey chop for Matthew house, many tax collectors and sinners follow him and him disciples dey chop too. When the Pharisees see wetin dey happen, they come begin ask the disciples, "Wetin make una teacher dey follow tax collectors and sinners dey chop?" When Jesus hear wetin dem dey talk, e come answer dem, "Person wey well no need doctor to cure am, but na who no well need am. Make una go learn wetin this word mean. Na mercy I want, no be sacrifice. Because na sinners I come save, no be good people." New thing wey better. John disciples come meet Jesus, come ask am, "Why e be say we and the Pharisee people dey fast every time, and your disciples no dey fast?" Jesus answer, "People wey come marriage no fit mourn if the man wey dey marry dey with dem. Abi e dey happen like that? But the day go come when dem go take the man wey dey marry comot from where dem dey. That time, dem go fast. Nobody dey take new cloth patch the hole wey dey for old cloth, because where dem patch for the old cloth go tear more, and the hole wey go dey there go big pass the one wey dey there before. Nobody go pour new wine inside old wine bag, because the bag go burst and the wine go pour throway, then the bag go tear. Na this make dem dey put new wine inside new bag, so that the wine no go throway and the wine bag no go tear." Jesus heal one woman and wake person wey die. As Jesus dey talk these things, one oga come kneel down for im front say, "My daughter just die. Make you come touch am and e go wake up." So Jesus and im disciples come follow am. One woman wey blood dey rush comot for im body for 12 years come come Jesus back. Then e touch im cloth corner. Because the woman don think am for im mind say, "If I go fit touch im cloth corner, I go well." When Jesus turn round, see the woman, e come tell am, "My pikin, make you no worry. Your faith don make you well." From that time, the woman come well. When Jesus enter the oga house, e see people dey play music and plenty people dey make noise for there too. E come tell dem, "Make everybody comot. The girl never die, e just dey sleep." Then dem come begin laugh am. After the people don go outside, Jesus hold the girl for hand, and the girl come stand up. People come begin talk about wetin happen for everywhere. Jesus heal people. As Jesus comot for there, two blind men come follow am dey shout, "David pikin, make you sorry for us." When Jesus don enter the house, the two blind men come meet am. Then he ask dem, "Una believe say I fit make una see?" Dem answer, "Yes, Oga God, you fit." Then Jesus touch their eyes, come say, "Make e happen to una as una faith strong reach." At once, their eyes come open and dem come begin see. Jesus come warn dem say, "Make una no tell anybody wetin happen so." But dem come go everywhere, begin talk about the thing wey Jesus do for dem. As dem comot, some people bring one man wey get demon and e no fit talk, come meet Jesus. When Jesus don drive the demon comot, the man come begin talk. The people wey gather for the place surprise well well and dem come say, "Nobody don see this kind thing for Israel before." But the Pharisee people say, "Na devil power this Jesus dey use take drive demon comot from people body." People wey go work. Jesus waka go all the town and village, dey preach the good news about God kingdom for their synagogue, and dey heal different disease and people wey no well. When e see how people plenty reach, e come sorry for them, because nobody dey to help them, and they come dey waka anyhow like sheep wey no get who dey look them. Then e tell im disciples, "Wetin people go harvest plenty well well, but the people wey go do the work no plenty reach. So make una pray, make the Oga God wey get the farm send people wey go work for im farm, make dem come." Matthew 10. Jesus send im disciples. Jesus call im 12 disciples, come give them power to drive demons and heal disease and people wey no well. This na the 12 disciples name. Simon, wey dem dey call Peter, Andrew, wey be Peter brother, James, wey be Zebedee pikin, and im brother John, Philip and Bartholomew, Thomas, Matthew, wey be tax collector, James, wey be Alphaeus pikin, and Thaddeus, Simon, wey be zealot, person wey dey fight for im country, and Judas Iscariot, wey sell Jesus Christ. Jesus send and tell them, "Make una no go Gentile area go preach, and make una no enter Samaria people town. But make una go meet Israel people wey be God sheep wey lost. As una dey go, make una dey preach the message say God kingdom don near. Make una heal people wey no well, wake people wey don die, cure lepers, and drive demons comot from people body. Na free God give una this power, so make una give am free to other people too. Make una no carry any money follow body, or carry bag, or extra cloth, or sandal, or walking stick, because the people wey una go meet go give una everything wey una want. When una enter any town or village, make una look for person wey ready to receive una for im house. Make una stay with am until una comot from that town. Any house wey una enter, make una greet the people wey dey inside. And if the people inside the house welcome una, make una peace stay with them. But if dem no welcome una, una peace go come back to una. If the people no welcome or listen to una message, make una shake their sand comot from una leg as una dey leave that house or town. I tell una true word, e go better for Sodom and Gomorrah people for judgment day pass the people wey dey for that town. The disciples suffer. See, I dey send una go like sheep for where plenty wicked animals dey. So make una wise like snake and gentle like dove. Make una dey ready, because people go arrest una, carry una go court, and flog una for their synagogue. Because of me, dem go drag una go meet rulers and kings, so that una go talk about me give them and Gentile people. Make una no worry about wetin una go talk when dem drag una go court, because God go give una wetin to talk when that time reach. No be una go dey talk, but na una Papa Spirit go dey talk through una. Brother go sell im own brother give people make dem kill am. And na so papa go sell im own pikin too. Children go fight and kill their papa and mama. Everybody go hate una because of me. But anybody wey fit bear reach the end, God go save am. Anytime dem suffer una for one town because of me, make una run go another town. I tell una true word, una no go run pass all the town for Israel before Man Pikin go come back. Nobody big pass him teacher, and no servant big pass him oga. E good make disciple be like him teacher and servant be like him oga. If dem dey call oga for him house Beelzebub, wey mean demon oga, what of the people wey dey the house? Dem no go call dem bad name too? Fear God, no fear man. Make una no fear man, because nothing wey hide wey no go come out, and no secret wey people no go know. Wetin I tell una for darkness, make una talk am for daytime, and wetin I talk for una ear, make una shout am make people hear. Make una no fear who go fit kill the body and no fit kill the soul. Instead, make una fear God wey fit destroy person soul and body for hellfire. No be 1 penny dem dey sell two sparrow bird? But no one go fall reach ground except God allow am. See, God know how many hair dey for una head, so make una no fear. Una better pass many sparrow. Anybody wey talk for public say im know me, na so me too go talk about am give my Papa for heaven. But anybody wey deny me for public, me sef go deny am for heaven. No be peace, na war. Make una no think say I bring peace come this world. No, na war I bring. I come make boy pikin no gree with im papa, and make girl pikin no gree with im mama. Wife no go gree with im husband mama, and person worst enemy go be im own family people. Anybody wey love im papa, mama, and pikin pass me no go fit be my disciple. Anybody wey no carry im cross follow me no fit be my disciple. Person wey hold im life tight go lose am, but anybody wey lose im life because of me go gain am. Reward. Person wey welcome you, welcome me too. And anybody wey welcome me, welcome the person wey send me. Anybody wey receive prophet because na prophet e be go get prophet reward. Person wey receive good person because na good person e be go get good person reward. And anybody wey give cold water to the person wey small pass among my disciples, I tell una true word, e no go ever lose im reward. Matthew 11. When Jesus don teach im disciples finish, e comot from there go teach and preach for different towns for Galilee. Jesus and John the Baptist. Now, when John hear for inside prison about the things wey Jesus dey do, e come send im disciples go ask am, "Na you be Messiah wey we dey expect, or make we wait for another person?" Jesus come answer dem, "Make una go tell John wetin una dey hear and see. Blind people dey see, people wey no fit waka dey waka, God dey cure leper, deaf people dey hear, people wey don die dey wake up, and poor people dey hear the good news. God go bless the person wey no dey vex for me." As John disciples dey go, Jesus come tell the people about John, "Wetin una go desert go see? Na grass wey breeze dey blow? Who una go outside go see? Abi na man wey wear fine dress? People wey wear fine dress like that, no be king palace dem dey stay? Wetin una go see for outside? Na prophet? Yes, I tell una, e even big pass prophet. Na John be the person wey dem write for God word about say, "See, I dey send person go your front, make e go prepare the way for you." I tell una true word, among all the people wey woman born, e no get person wey big reach John the Baptist. But the person wey small pass for God kingdom big pass am. From John the Baptist time come reach now, people dey struggle to enter God kingdom, but na only those wey dey struggle well well dey fit enter. Before John come, Moses law and the prophets dey preach about wetin go happen, and if una go gree with wetin I dey talk, John na im be Elijah wey suppose to come. Anybody wey get ear, make e hear. Wetin I go say this time people be like? Dem be like children for market wey dey hala for each other say, "We blow flute for una, but una no gree dance. We dey cry for our person wey die, but una no follow us cry." When John the Baptist come, e no chop, drink, or enjoy life, but una say e get demon. But when man pikin come, e chop and drink, and una say, "See am, long throat, drunkard man, tax collectors and sinners friend." But God wisdom dey show for wetin e dey do. Town wey no believe. Jesus come dey curse all the town where e for do many miracles, because the people no gree turn from sin come meet God. E no go better for Chorazin and Bethsaida people. If to say the miracles wey dem do for among una happen for Tyre and Sidon, dem for don turn from their sin come meet God, come carry ashes put for head and wear tear tear cloth. But I tell una true word, e go easy for Tyre and Sidon for judgment day pass una. Una wey be Capernaum people, una feel say una fit carry una sef go heaven? No! God go throw una for hellfire, because if to say dem do miracles wey dem do for una for inside Sodom, the town for still dey till today. But I tell una, God go get mercy for Sodom pass una for judgment day. Jesus invite people. For that time, Jesus come say, "I praise you, Papa, Oga God wey get heaven and earth, because you hide these things from people wey get sense and those wey know book well well, but you show them to small children. Yes, Papa, na so you want make e be. My Papa put everything for my hand. Nobody know the pikin, but na only im Papa know am. Nobody know the Papa, but na only the pikin and anybody wey the pikin choose to show. Una wey don tire and carry heavy load, make una come meet me, and I go give una rest. Make una follow me and learn from me, because I gentle. I no dey carry body up, and I go give una peace for una mind. My way easy to follow, and my load no heavy to carry." Matthew 12. Sabbath Day Oga God. That time, Jesus waka pass one corn farm for Sabbath day. Im disciples come dey pluck the corn chop because dem dey hungry. But when the Pharisee people see dem, dem come tell Jesus, "See, your disciples dey break the law for Sabbath day." Jesus answer, "Una never read wetin David do when him and him people dey hungry? How dem enter God house, come chop the holy bread wey ordinary people no suppose chop, because na only priests suppose chop am? Or una never read for Moses law say priests dey work for Sabbath day, but nobody dey say dem commit sin? I tell una, person wey big pass the temple dey here with una now. If to say una know wetin this thing mean, na mercy I want, no be sacrifice, una for no condemn person wey no commit sin. Man Pikin, na him be Sabbath day Oga God." Jesus heal for Sabbath day. Then Jesus comot there, come enter their synagogue. One man wey him hand die dey there. Some people wey dey find as dem go take accuse Jesus come ask, "E dey right to heal for Sabbath day?" Jesus answer, "If any of una get sheep wey fall inside pit for Sabbath day, e no go carry am out? Human being better pass sheep, so e dey right to do good for Sabbath day." Then Jesus tell the man, "Stretch your hand." So the man stretch him hand, and the hand come strong like the other one. But the Pharisee people come go plan as dem go take kill Jesus. God special servant. When Jesus hear say dem dey plan to kill am, e come comot from there. Many people follow am, and e come heal all of dem wey no well. But e warn dem say make dem no tell anybody who e be. This make wetin prophet Isaiah talk happen. "Na my servant wey I choose be this, the one wey I love, wey I dey happy with. I go put my spirit inside am, and e go judge the world. E no go quarrel or shout. Nobody go hear im voice for public. E no go touch person wey weak or quench the small hope wey person get, until dem go stop to oppress people, and im name go give hope to Gentile and other people for this world." Jesus and Beelzebub. So dem come bring one blind man wey get demon and no fit talk, come meet Jesus. Jesus heal am, and the man come dey see and talk. The people surprise well well, come dey ask, "This no be David pikin wey we dey wait for?" But when the Pharisee people hear wetin dem talk, dem come answer, "Na Beelzebub, wey be demon oga power, e dey use take drive demon comot from people body." When Jesus know wetin dem dey think for their mind, e come say, "Every kingdom wey dey fight with himself go scatter, and no town or family wey dey fight themselves go fit stand. So if Satan dey drive Satan comot, e don divide himself be that. Then how im kingdom go fit stand? And if na Beelzebub power I take drive demons comot, na which power una children dey take drive demon too? Because of this, una children go judge una. But if na God spirit I take dey drive demon, then God kingdom don already come meet una. How person go fit break enter strong man house, come thief him property, unless e first tie the strong man? Then e go get chance thief wetin dey the house. Anybody wey no dey with me dey against me, and anybody wey no join me dey scatter my work. Na im make me dey tell una say God go forgive people their sin and all the bad word wey dem talk, but anybody wey curse or talk bad word against the Holy Spirit, God no go forgive am. Anybody wey talk bad against man pikin, God go forgive am. But anybody wey talk bad against the Holy Spirit, God no go ever forgive am, whether for this life or the one wey dey come. Tree and im fruit. Good tree dey bear good fruit, and bad tree dey bear bad fruit. Na the fruit wey tree bear, na im people take dey know the kind tree wey e be. Una snake children, how una wan take talk good word since una dey wicked? Na wetin full person heart, na im im mouth dey talk. As good person dey bring good things from im heart, na so bad person dey bring bad things from im heart too. I tell una true word, for judgment day, people go answer God for all the yeye word wey dem talk. Na the word wey you dey talk, na im go fit free or condemn you for God presence. Jonah sign. Some of dem wey be law teacher and Pharisee people come tell Jesus, "Teacher, we wan make you show us sign." Jesus answer, "See this bad and wicked people for this time wey dey ask for sign. I no go show una any sign except Prophet Jonah own. As Jonah dey inside big fish belle for 3 days and 3 nights, na so man pikin go dey inside grave for 3 days and 3 nights too. For judgment day, Nineveh people go condemn the people for this time, because when Jonah preach give dem, dem turn from their sin, come meet God. And now, somebody wey big pass Jonah dey here with una. For judgment day, Sheba queen go condemn the people for this time, because e travel from far place come hear Solomon wisdom. And now, somebody wey big pass Solomon dey here with una. Evil spirit fit come back. When evil spirit don comot from person body, e dey pass where water no dey, dey find where e go rest. But if e no see, e go tell himself, "I go go back to the house where I for comot." When e come back, come see the house empty and dem don sweep and arrange am, e go go bring seven spirits wey wicked pass am come. Dem go enter the person, come sit down for there. So the person condition go come bad pass as e be before. Na like this e go happen to evil people for this time. Jesus Christ family. As Jesus still dey talk, im mama and brothers come stand for outside because dem wan see am. So somebody for there come tell Jesus, "See your mama and brothers dey outside, and dem wan talk to you." Jesus come ask the person, "Who be my mama and brothers?" Then Jesus point to im disciples come say, "Na these people be my mama and brothers. Person wey do wetin my papa for heaven want, na that person be my brother, sister, and mama." Matthew 13. Parable about farmer. That same day, Jesus comot from the house, go sit down for Galilee water side. Many people gather round am, so e enter one boat, and all the people sit down for ground near the water. E come use parable teach dem many things. See, e get one farmer wey go plant seed for im farm. As e dey plant, some seed fall for road and bird come chop dem. Some fall for sand, wey get big big stone. The one wey fall for sand quick grow because the sand no deep. So when sun come out, e burn dem, and because their root no deep well well, dem come die. Some seed fall for shuku shuku. Dem grow come out, but the shuku shuku shook dem die. But some seed fall for better ground. Dem come grow well, come bear other seeds. Some bear reach 100, some 60, and some 30. Anybody wey get ear, make e hear. Wetin the parable mean? When the disciples come meet Jesus, ask am, "Why you dey talk to these people with parable?" Jesus answer dem, "God don make una know all the secret things about im kingdom, but these people no know. Person wey get something, dem go give am more, and wetin e get go come plenty. But person wey no get anything, even the small one wey e get, dem go take am from am. Na im make I dey talk with parable say, these people get eye, but dem no dey see. Dem get ear, but dem no dey hear nor understand. Na this thing make wetin prophet Isaiah talk happen. Una go listen well well, but una no go understand. Una go look well well, but una no go see anything. These people no go fit understand. Dem no wan hear anything. Dem close their eyes, make dem no for fit see and hear with their ear. Their mind don block, so dem no go fit understand. But if to say dem fit turn, come meet me, I for heal dem. But God go bless una eye, because dem dey see well, and una ear, because dem dey hear word. I tell una true word, many prophets and good good people don wait tire, make dem for hear and see wetin una dey see, but dem no see or hear am. So make una understand wetin the farmer parable mean. When person hear God word and e no understand am, the devil go come, thief the word wey dem plant for im heart. This na the seed wey fall for road. The seed wey fall for sand, wey get big big stone, na person wey hear God word, come receive am with joy, but the seed no get root. Because the word wey e hear no strong for im heart, so when trouble come, e no go fit bear am. The seed wey fall for shuku shuku na person wey hear God word, but wahala, long throat, and to quick get money for this world come shook the word die for im heart, and e no come bear fruit. But the seed wey fall for better ground na person wey hear and understand God word, e come bear fruit wey reach 100, 60, and 30. Parable about grass. Jesus come tell im disciples another parable. God kingdom be like when person plant good seed for im land. But for night, when everybody dey sleep, the enemy go come plant grass join dem. When the seed grow, come dey bear fruit, the grass grow too. So the servants tell their oga say, "No be good seed we plant for your farm? Na where the grass from come?" The oga answer, "Na enemy plant dem." So im servant say, "You wan make we go root dem comot?" But the oga tell dem, "No. If una go root the grass comot, una fit make mistake root some of the good seed too. Make the good seeds and the grass grow together until harvest. That time, I go tell the people wey dey harvest say, make una first root all the grass, tie and burn dem. Then gather the good seeds, put inside my store." Mustard seed parable. Jesus come tell dem another parable. God kingdom be like mustard seed wey one man plant for im farm. Na the seed small pass, but when e grow, na the plant big pass other plants for the farm, and different different birds come build their house for im branches. Parable about the yeast. Jesus still tell dem another parable. God kingdom be like yeast wey one woman take bake bread. E mix am with plenty flour, and the small yeast come make the bread rise well well. Why Jesus use parable? Jesus talk all these things for parable to the people. Everything wey e tell dem na parable e use. E do am so that wetin the prophet talk go happen. I go open my mouth, talk parable. I go talk everything wey be secret since God create this world. Jesus explain the parable. Then Jesus come leave the people, enter inside house. Im disciples come tell am, "Tell us wetin the grass parable for farm mean." Jesus answer dem, "Person wey plant good seed na God pikin. The farm na the world, and the good seed na the kingdom people. The grass na devil children, and the enemy wey plant dem na the devil. The harvest na the last days, and the harvest workers na the angels for heaven. Just as dem gather the grass burn dem for fire, na so e go be for the last day. God pikin go send im angels make dem go remove everything inside im kingdom wey dey make people sin and break God law. Dem go throw dem inside fire wey no dey quench, where dem go cry and grind their teeth. Then God people go shine like sun inside their Papa kingdom. Anybody wey get ear, make e hear." Parable about God kingdom. God kingdom be like gold wey dem bury for field. One person wey see am come hide am. With happiness, e go sell everything wey e get, buy the land. Again, God kingdom be like trader wey dey look for better gold to buy. When e see one gold wey dear well well, e come go sell everything wey e get, buy am. Again, God kingdom be like net for sea wey catch different different fish. When the net full, dem drag am comot from the water, come sit down, begin put the good fish inside different container and throway all the bad one. Na so e go be for the day when the world go end. Angels go come separate evil people from the good ones, and dem go throw evil people inside hell fire, where dem go cry and grind their teeth. Jesus ask dem, "Una understand all these things?" Dem come answer, "Yes." Then Jesus come tell dem, "Anybody wey dey teacher the law and e be disciple for God kingdom go be like person wey get house, come bring new and old things come out from inside the house." Dem reject Jesus for Nazareth. When Jesus talk the parable finish, e come comot for there. Then e reach im village, come begin teach the people for their synagogue. Dem surprise well well, come say, "Where this man get this kind sense and power wey e take dey do miracle sef? No be the carpenter pikin be this? No be Mary be im mama? James, Joseph, Simon and Judas, no be their brother e be? No be all im sisters dey stay here with us too? Na from where e for get all this power?" So dem come dey vex for am. But Jesus tell dem, "Prophet dey get respect for everywhere, except for im own village and among im own family." So Jesus no do many miracle for there because dem no believe am. Matthew 14. How John the Baptist die. That time, Herod wey dey rule hear about Jesus. So e come tell im servants, "This na John the Baptist wey wake up from death. Na im make am get power to do all this miracle." Before this time, Herod don arrest John put for prison because John dey accuse am say e marry Herodias, wey be im brother Philip wife. Herod come get mind to kill John, but e dey fear the people because dem believe say John na prophet. So for Herod birthday, Herodias daughter dance well well, come make Herod happy. Sotey Herod promise say e go give am anything wey e ask for. Just as im mama tell am, the girl come say, "Make you give me John the Baptist head for tray." The thing pain the king well well. But as e don promise, and because of the people wey come the party, e come command make dem go kill John. So e send im soldiers go cut John head for inside prison. Dem bring the head for tray, come give the girl, and e carry am go give im mama. Then John disciples come carry im body go bury, and dem come go tell Jesus wetin happen. Jesus feed 5,000 people. When Jesus hear wetin happen, e comot there, enter boat, come go where people no dey. But when people from different different town hear where e go, dem come follow am. As e come down from the boat, e see plenty people. So e sorry for dem, come heal all the people wey no well among dem. When evening reach, im disciples come meet am say, "This place na wilderness and day don dey dark. Make you send these people go find food buy for themselves inside the village." Jesus answer, "Dem no need to go. Make una find something, give dem to chop." Dem come tell am, "Na only five bread and two fish we get for here." Jesus answer dem again, "Make una bring the bread and fish come." Then e tell the people make dem sit down for the grass. E take the five bread and two fish, face heaven, come thank God. After e don thank God, e share the bread, give im disciples, make dem give the people. All of dem chop belle full, and when dem gather the food wey remain, e reach 12 baskets. The people wey chop na about 5,000 men, even though dem no count women and children join. Jesus waka on top water. After Jesus don send the people go their house, e come tell im disciples make dem enter boat, cross go the other side. After the people don go, Jesus come climb go mountain go pray. E stay there go reach evening. By this time, the boat don go far from land. Strong wave come dey carry the boat up and down because heavy breeze dey blow. For early morning, Jesus come dey waka go meet im disciples on top the water. When the disciples see am dey waka on top water, fear catch dem. Dem come dey shake, dey shout, "Na ghost o!" But Jesus tell dem, "Make una heart strong. Na me. Make una no fear." Na im Peter answer, "Oga God, if na you true true, call me, make I come meet you for the water." So Jesus tell am, "Make you come." Peter comot from the boat, come dey waka on top the water go meet Jesus. But when he see as the breeze strong reach, fear catch am, and he come begin sink. So he shout, "Oga God, save me o!" At once, Jesus stretch him hand, catch am, come tell am, "Your faith too small. Why you dey doubt me?" When the two of them don enter the boat, the breeze come stop. Then the other disciples for the boat come bow down for Jesus front, worship am, say, "True, true, you be God pikin." When they don cross the river go the other side, they come land for Gennesaret. When the people for there know say na Jesus, they send message go all their village. They come bring all the people wey no well come meet am. They beg am say, "Make the people wey no well touch your dress." And all of them wey touch am come well. Matthew 15. Human being tradition. Some Pharisee people and law teachers come meet Jesus for Jerusalem, ask am, "Why your disciples no dey obey our elders' tradition? They no dey wash their hand before they chop." Jesus answer them, "Why una no dey obey God commandment? Na because una wan keep una tradition. God say, 'Respect your papa and mama. Anybody wey curse him papa or mama, dem must kill am.' But una say, if anybody tell him papa or mama, 'Wetin I wan give you before, I don give am to God,' then e no need to respect him papa again. Because of una tradition, una don make God word yeye. Una wey dey pretend. True, true, na una Prophet Isaiah talk about when he say, 'These people dey praise me with their mouth, but their heart dey far from me. And the worship wey dem dey give me dey useless, because dem dey teach tradition wey human being get.'" Wetin dey make heart dirty. Then Jesus gather the people, come dey teach them, "Make una listen so that una go understand. No be wetin person chop dey make am dirty, but na wetin e talk from im mouth." Then the disciples come meet am say, "You know say Pharisee people dey vex because of wetin you talk?" Jesus answer, "Any plant wey my Papa for heaven no plant, dem go root am throway. Make una leave dem. Dem be blind people wey dey show blind people road. If person wey blind dey show another blind person road, two of dem go fall inside gutter." But Peter tell Jesus, "Tell us wetin you mean." Jesus answer, "After everything wey I don talk, una no still understand? Una no know say anything wey person chop enter belle, e go shit am come out? But the things wey dey come out from person mouth dey come from im heart, and na these things dey make person dirty. Na from person heart bad bad things dey come out, and na these things dey make dem kill, sleep with who dem no marry, thief, lie, and judge person for im back. Na all these things dey make person dirty, no be because person chop with im hand wey e no wash. Canaan woman faith. Jesus comot there, come go Tyre and Sidon area. For there, one Canaan woman cry come meet am say, "Oga God, David pikin, make you sorry for me. My daughter no well because demon dey trouble am." But Jesus no talk. So im disciples come beg am, "Drive this woman comot for here because e dey disturb us." Jesus come tell the woman, "Na the sheep wey lost among Israel people, na im God send me come find." The woman kneel down for im front, come dey beg am say, "Oga God, make you help me." Jesus tell am, "E no good to give dog the bread wey children suppose to chop." Then the woman answer, "Yes, Oga God, but the dog demsef dey chop the small small bread wey dey fall from their oga table." So Jesus tell am, "Madam, your faith e big well well. Make wetin you dey find reach your hand." That same time, the pikin come well. Jesus heal many people. Jesus comot from there go Galilee water side. Then e climb one mountain go sit down. Many people carry people wey no fit waka, wey blind, wey paralyze, wey dumb, and others wey get different sicknesses come im front, and e heal all of them. The people come surprise well well when dem see who no fit talk dey talk, who no fit waka dey waka, who blind before dey see now, and all of them come praise Israel people God. Jesus feed 4,000 people. Jesus call im disciples, come tell them, "I dey sorry for these people because they don dey here with me for 3 days and they no get anything to chop. I no wan make dem go back with hunger so that they no go faint for road." The disciples answer, "As these people plenty so, where we go fit get food wey go reach dem chop for this wilderness?" Jesus ask them, "How many bread una get?" They answer, "Na seven bread and some small small fish." So Jesus tell the people make dem sit down for ground, come take the seven bread and the fish. After e don thank God, e divide the bread and fish, give im disciple make dem share am for the people. The people chop belle full, and the food wey remain, e full seven baskets. The men wey chop na 4,000, even though dem no count women and children join dem. After Jesus don send the people go their house, e come enter boat go Magadan area. Matthew 16. People ask for sign. The Pharisee and Sadducee people come test Jesus. They ask am make e show dem sign from heaven. But Jesus tell dem, "When evening reach, una go say, 'The weather go good because the sky red.' And for morning, una go say, 'Rain go fall because the sky red and e dark.' Una sabi use the sky know how weather go be, but una no fit know the signs about the time wey God talk for im word. Wicked and evil people for this time dey ask for sign, but dem no go get anyone except Jonah sign." Then Jesus come waka leave dem. The Pharisee and Sadducee people yeast. When the disciples cross go the other side, they forget to take bread follow body. Jesus come tell dem, "Make una guard una sef against the Pharisee and Sadducee people yeast." So they come dey talk among themselves say, "Na because we no bring bread na im make am dey talk like this." When Jesus know wetin dem dey talk, he come tell dem, "Una faith small o. Ha! Wetin make una dey quarrel with una sef say una no take bread follow body? So una never still understand? Una no remember the five bread wey I take feed 5,000 men and how many basket una gather after dem don chop finish? Or the seven bread for the 4,000 men and how many basket una gather after dem don chop finish too? Why una no understand say I no dey talk to una about bread? But na make una for guard una sef against wetin the Pharisee and Sadducee people dey teach." Then the disciples come know say no be because of bread make am dey warn dem, but na because of the things wey the Pharisee and Sadducee people dey teach. Peter talk who Jesus be. When Jesus Christ reach Caesarea for Philippi area, he come ask him disciples, "Na who people say Man Pikin be?" They answer, "Some people say you be John the Baptist, others say you be Elijah, and some dey say na Jeremiah or one other prophet na you be." Jesus come ask dem, "Who una say I be?" Simon Peter answer, "You be the Messiah, God Pikin wey dey alive." Then Jesus tell am, "God go bless you, Simon, Jonah pikin, because na my Papa for heaven show you this thing, no be human being. And I tell you, you be Peter, wey mean rock, and on top this rock I go build my church, and the gate for hell no go fit scatter am. I go give you heaven key, so that anything wey your prayer tie for earth, dem go tie am for heaven, and anything wey your prayer loose for this earth, dem go loose am for heaven." Then Jesus command him disciples make dem no tell anybody say na him be Messiah. Jesus talk about him death and resurrection. From that time go, Jesus come dey tell him disciples say he must to go enter Jerusalem, where the elders, priest oga dem, and the law teachers go suffer and kill am. But the third day, he go wake up. So Peter take Jesus go one corner, come tell am, "Oga God, God forbid! This kind thing no go ever happen to you." But Jesus turn, face Peter, come say, "Satan, comot for my front! You be stone wey block road, because your mind no dey for wetin God want, but na wetin man want." Then Jesus tell him disciples, "If anybody wan follow me, he must deny himself, carry him cross, and follow me." Anybody wey wan save him life go lose am. But anybody wey lose him life because of me go gain am. Wetin person go gain if the whole world be him own, but he lose him soul? Or wetin person go fit give take pay for im soul. God Pikin and im angels go come inside im Papa glory, then e go reward everybody according to their work. I tell una true word, some of una dey here wey no go die before God Pikin go come back with im kingdom. Matthew 17. Jesus body change. After 6 days, Jesus take Peter, James, and John, wey be James brother, go on top one high mountain. Jesus body come change. Im face come dey shine like sun, and im dress come white. At once, Moses and Elijah come appear, dey talk to Jesus. So Peter come tell Jesus, "Oga God, e good make we stay here. If you like, I go build three tent, one for you, one for Moses, and one for Elijah." As e still dey talk, one bright cloud come cover dem, and one voice come say, "This na my pikin wey I love. Make una listen to am." When the disciples hear the voice, dem fear come fall face ground. But Jesus touch dem, come say, "Stand up, make una no fear." When they look up, the only person wey they see na Jesus. As dem dey come down from the mountain, Jesus warn dem say, "Make una no tell anybody this vision wey una see until God go wake man pikin from death." The disciples ask am, "Why the law teachers dey teach say Elijah go first come?" Jesus answer, "Na true say Elijah go first come and e go repair everything. And I tell una say that Elijah don come, but people no know am. Instead, dem do am as dem like. Na so too God pikin go suffer for their hand." Then the disciples come know say e dey tell dem about John the Baptist. The disciples no fit heal people. When Jesus and im disciples meet the people, one man come kneel down for Jesus front, beg am say, "Oga God, make you sorry for my son, because e no well, and many times the sickness dey suffer and throw am inside fire and water. I bring am come meet your disciples, but dem no fit heal am." Jesus come answer, "Una wey no get faith and wey no know wetin to do, how long I go dey with una? How long I go bear with una? Make una bring the boy come here." Then Jesus command the demon comot from the boy body, and at once the boy come well. When only the disciples dey with Jesus, dem come ask am, "Why we no fit drive the demon comot from the boy body?" Jesus answer dem, "Na because una faith too small. And I tell una true word, if una get faith wey small like mustard seed, una go tell this mountain, 'Make you move from here go yonder,' and e go move, and nothing go hard una to do. This kind demon, e no dey gree comot from person body, except na with fasting and prayer." Jesus talk about im death and resurrection again. When dem enter Galilee, Jesus come tell dem, "Somebody go sell man pikin give wicked people. Dem go kill am, and for the third day, God go wake am up." But the disciples no happy because of wetin Jesus talk. The temple. When Jesus and im disciples reach Capernaum, the people wey dey collect tax for the temple come meet Peter, ask am say, "Your oga, e dey pay temple tax?" Peter answer, "Yes." As Peter enter the house, Jesus come ask am, "Wetin you think, Simon? Who dey pay tax give kings for this world? Na people for the country or strangers?" Peter answer, "Na strangers dey pay tax." So Jesus come tell am, "Then their own country people dey free. But make dem no for cause trouble. Make you go throw hook for river. The first fish wey you go catch, when you open im mouth, you go see money for inside. Then make you take the money, pay the tax for me and una." Matthew 18. Who big pass for God kingdom? That time, the disciples come ask Jesus, "Na who big pass for God kingdom?" Jesus come call one pikin stand for their front. Then e answer, "I tell una true word, unless una be like small pikin, una no go fit enter God kingdom. Anybody wey bring himself down like this small pikin, na im big pass for God kingdom. Anybody wey welcome one pikin like this one for my name, welcome me. But if person make one of these small children wey believe me commit sin, e better make dem tie grinding stone for im neck, make e sink inside river. Wahala dey for this world because of the sin wey people dey commit. Na true say trouble must come, but e go bad for the person wey go cause the trouble. If your hand or leg dey make you sin, make you cut am throway. E better make you enter God kingdom without hand or leg than say God throw you inside fire wey no dey quench. If your eye dey make you sin, make you pull am throway. E better make you enter God kingdom with one eye than say God throw you enter hell fire with two eyes. Sheep wey lost. Make sure say una no pursue any of these small children comot. I tell una the truth, their angels dey my Papa front for heaven every time. Because Man Pikin come save people wey lost. Wetin you think? If person get 100 sheep and one waka lost, e no go leave the 99 for the bush go find the one wey lost? I tell una true word, when e see am, e go happy for that one pass the 99 wey no lost. Na like this too, your Papa for heaven no want make any of im children lost. Christian brothers and sisters, if your brother do you bad, make you go tell am wetin e do. If e accept wetin you tell am, you don win your brother back be that. But if e no accept wetin you talk, take one or two people follow body go meet am. Because matter wey two or three people talk put, na im better pass. If e no accept wetin dem talk, make you tell the church leaders. If e no gree listen to wetin the church leaders talk, then make una treat am like sinner or tax collector. I tell una true word, anything wey una take prayer tie for earth, God go tie am for heaven. And anything wey una take prayer loose for earth, God go loose am for heaven. Again, I tell una true word, If two of una for this world gree and pray for anything, my Papa for heaven go do am for una. Anywhere two or three people gather for my name, I go dey there with dem. How to take forgive. Then Peter come ask Jesus, "Oga God, how many times I go forgive my brother wey do me bad? Na seven times?" Jesus answer am, "No be only seven times, I tell you, but na 490 times." The servant wey no gree forgive. God kingdom be like when one king wey wan know how im servant dey manage im business. As the king dey check the account, dem come bring one servant wey dey owe 10,000 coins come. Because e no fit pay wetin e owe, the king come order make dem sell the man, im wife, im children and everything wey e get take pay the debt. So the servant fall for the king front dey beg, "Oga God, make you dey patient with me. I go pay you everything." The king sorry for the servant, come release am, say make e no pay again. After, the same servant come see another servant wey dey owe am 100 silver coins. E seize am for throat, nearly kill am, come tell am, "Make you pay me my money." The servant wey e seize for throat come fall for ground dey beg am, "Make you dey patient with me, I go pay you your money." But e no gree. Instead, e carry am go put for prison until e go pay wetin e owe. When the other servants see wetin happen, dem no happy at all. So dem come go tell the king everything wey happen. So the king call the first servant, come tell am, "You wicked servant, I forgive you the big debt wey you owe me because you beg. Wetin make you no sorry for another servant like you, just as I sorry for you?" With vexation, the king come give the servant to soldier, make dem suffer am well well until e pay everything wey e dey owe. So na like this too my Papa for heaven go do una, if una no forgive una brothers from una heart. Matthew 19. Divorce. When Jesus talk finish, e come comot from Galilee go Judea area for the other side for Jordan River. Plenty people follow am and e heal all of dem. Some Pharisee people come test and ask am say, "E dey right for man to drive im wife at all?" Jesus answer, "You never read am from beginning, say na man and woman God make, and because of that, man go leave im papa and mama go join im wife, and the two of dem go come be one? Dem no be two again, but one. So wetin God don join together, make nobody scatter am." The Pharisee people ask am again, "Wetin make Moses say make we drive our wife?" Jesus answer, "Moses say make una drive una wife because una heart dey wicked. But no be so God plan am from beginning. Now I tell una, anybody wey drive im wife wey no be say e sleep with another man, but come marry another woman, don commit adultery." The disciples come tell Jesus, "If na so husband and wife matter be, e better make person no marry at all." Jesus answer dem, "No be everybody go fit accept this word, but na only the people wey God give the power. Many men no fit sleep with woman because na so dem born dem. Some na human being do dem like that, but others na because of God kingdom. Anybody wey fit accept wetin I talk, make e take am like that. Jesus and small children. Some people bring children come meet Jesus, make e put hand for their head, pray for them. But the disciples come begin quarrel with the people wey bring the children. But Jesus tell the disciples, "Make una leave the small children, make dem come meet me. No stop dem, because na dem get God kingdom." So e put im hand for their head, bless dem, then e waka comot there. The young man wey get money. One man come meet Jesus, ask am, "Teacher, which good thing I go do make I for fit enter God kingdom?" Jesus answer am, "Why you dey ask me about wetin good? Na only God good. So if you wan enter heaven, make you keep God commandments." The man come ask, "Which one for the commandment?" Jesus answer, "Make you no kill, no sleep with person wey no be your wife, no thief, no talk wetin your eye no see, respect your papa and mama, and make you love your neighbor as you love yourself." The young man answer, "I dey obey all this law with all my heart. Wetin still remain wey I go do?" Jesus tell am, "If you wan dey perfect, go sell everything wey you get, then give the money to poor people, and you go get better things for heaven. When you don do wetin I talk, then make you come follow me." When the young man hear wetin Jesus talk, e vex waka comot because e get money well well. Then Jesus tell im disciples, "I tell una true word, e go hard for person wey get money well well to enter God kingdom. Again, I dey talk say e go easy for camel to pass through needle hole than for person wey get money well well to enter God kingdom." The disciples surprise when they hear these things, and they come ask, "Then who go fit dey save?" Jesus look them, come answer, "E no possible for human being, but everything dey possible with God." Then Peter come tell Jesus, "Look, we don leave everything wey we get come follow you. Wetin dey for us na?" Jesus answer am, "I tell you true word, for that time when everything go dey new, Man Pikin go sit down for im throne wey get glory, and una wey dey follow me go sit down for 12 thrones, dey judge the 12 tribes wey dey Israel. And anybody wey leave im house, brothers, sisters, papa or mama and land because of me go get am back 100 times, and e go get life wey no dey end. So many people wey be first now go be last, and those wey be last go be first." Matthew 20. Workers for God farm. God kingdom be like when person comot for early morning go hire people wey go work for im farm. After him and the workers don gree how much dem go get for their work, e come send dem go work for im farm. When 9 o'clock reach for morning, e come see people wey no get work stand for market. E come tell dem, "Make una go work for my farm. I go pay una well." So dem come go. When e go at around 12 and 3 o'clock for afternoon, e still tell other people make dem go work for im farm. When 5 o'clock for evening don nearly reach, e see some people wey no get work and e ask dem, "Why una no dey work and today don nearly finish?" Dem answer am, "Na because nobody hire us." E come tell dem, "Make una enter my farm go work." When evening reach, the person wey get the farm come tell im manager, "Call the workers, make you pay dem. Start from the last people wey I hire." People wey dem hire for 5 o'clock collect full day salary. And when the people wey dem first hire waka come, dem think say the oga go pay dem pass like that. But dem get the same amount. When the first people collect their money, dem begin complain to the farm owner, "These last people work for only 1 hour, and we work for the whole day inside hot sun. But you pay all of us the same amount." The farm owner answer one of dem, "My friend, I no do you bad. No be wetin we gree dem pay you? Make you take your money, dey go. I like give these last people the same amount wey I give you. Abi I no fit use wetin be my own as I like? Or you dey jealous because I dey do good thing?" So the person wey be last go be first, and the first go be last. Jesus talk about im death again. As Jesus dey go Jerusalem, e take im 12 disciples go one corner come talk to dem, "Make una look, we dey go Jerusalem, and dem go sell man pikin give the priest oga dem and the law teachers. Dem go say make dem kill am, and dem go give am to Gentile people make dem laugh and flog am well well. Then dem go nail am for cross. But for the third day, God go wake am up." Wetin James and John ask for. Then Zebedee wife with im children, James and John, come meet Jesus. Their mama come kneel down dey beg Jesus. Jesus come ask am, "Wetin you want?" The woman answer, "Make you allow these my two boys sit down for your kingdom, one for your right side and the other for your left." Jesus ask dem again, "Una know wetin una dey ask for so? Una go fit drink from the cup wey I wan drink from?" Dem answer, "Yes, we go fit." Jesus come tell dem, "Na true say una go fit drink from my cup, but e no dey my hand to choose who go sit down for my right and left, but na for those wey my Papa choose." So when the other 10 disciples hear this matter, dem come dey vex with the two brothers. But Jesus call and tell dem, "Una know say Gentile people oga and people for big position dey control and oppress their people. Make e no be like that among una. Instead, anybody wey wan be oga among una must serve the rest people, and anybody wey wan be first among una must be servant to the others. Just as man pikin no come make people serve am, but make e for serve and give im life to save many people." Blind men begin see. As Jesus and im disciples dey comot from Jericho, many people come dey follow dem. Two men wey blind sit down for the road corner. When dem hear say Jesus dey pass, dem come begin shout, "David pikin, make you sorry for us." People come dey shout for dem make dem keep quiet. But dem come dey shout more more, "David pikin, make you sorry for us!" Jesus come stop, call and ask dem, "Wetin una want make I do for una?" Dem answer, "Oga God, make our eye open again." Jesus sorry for dem, so e touch their eye. At once, dem begin see, and dem come follow Jesus. Matthew 21. Jesus enter Jerusalem as king. As Jesus and im disciples near Jerusalem, dem come reach Bethphage for Mount Olives. So Jesus send two disciples, come tell dem, "Make una go the village wey dey una front. Una go see one donkey and im pikin wey dem tie for there. Make una loose am bring dem come meet me. If anybody ask, 'Why una dey loose the donkey dem?' make una answer, 'The oga need dem, and e go bring dem come back now now.'" This thing happen so that wetin the prophet talk go be true. "Tell Zion people, 'See, una king dey come meet una, e humble himself, come sit down on top donkey.'" The disciples come go do as Jesus tell dem. They bring the donkey, come put their cloth, make Jesus for sit down on top. Many people spread their cloth for road. Others cut palm leaf, come spread dem for road too. People wey dey go for Jesus front and dem wey dey follow am for back come dey shout, "Praise David pikin! The person wey come with God name, God go bless am. Make we praise God wey dey heaven." As Jesus enter Jerusalem, the town scatter, and people come dey ask, "Who be this?" People wey dey follow Jesus come say, "This na Jesus, the prophet from Nazareth wey dey Galilee." Jesus clean the temple. Then Jesus enter the temple area, come drive all the people wey dey buy and sell inside the temple. E scatter their table and chair where the people dey take change money and sell dove. Jesus come tell dem, "God word say dem go call my house prayer house, but una don turn am to where thief dey hide put." Jesus heal people wey blind and those wey no fit waka inside the temple yard. But when the priest oga dem and the law teachers see the wonderful things wey Jesus dey do and hear children dey shout, "Praise David pikin," for inside the temple, they come dey vex. So the priest oga dem and the teachers come ask Jesus, "You no hear wetin dem dey talk?" Jesus answer dem, "Yes. Una never read say na children and small pikin wey dey suck breast go praise God?" Jesus come leave dem, go Bethany, come stay there till day break. Jesus curse the fig tree. For early morning, as Jesus dey go back to town, e come dey hungry. E see one fig tree for road, come waka go where e dey, but e no see anything pluck, because na only leaf the tree get. So e come tell the tree, "You no go ever bear fruit again." At once, the fig tree come begin die. When the disciples see wetin happen, dem surprise, come say, "Wetin make this fig tree quick die like this?" Jesus answer dem, "I tell una true word, if una get faith and una no dey doubt, una no go only do wetin happen to this fig tree, but if una tell this mountain, 'Make you move go inside the sea,' e go go. If una believe, una go get anything wey una ask for when una pray." Jesus power. After Jesus enter the temple, the priest oga dem and the elders come ask am when e dey teach say, "Na which power you take dey do all these things, and who give you the power?" Jesus answer dem, "I wan ask una one question. If una answer me, then me sef go tell una which power I take dey do these things. Where John baptism from come? Na from heaven or people?" Dem come dey talk about the matter among themselves say, "If we say na from heaven, e go say, 'Why una no believe am?' But if we say na from people, we dey fear the people because dem believe say na prophet John be." So dem answer Jesus, "We no know." Jesus come tell dem, "Me sef no go tell una which power I take dey do all these things." Two pikin parable. Wetin una think? One man get two boys. E tell one, "My pikin, go work for my farm today." The boy answer, "I no go go." But after, e change im mind come go. The papa come tell the other boy the same thing. This one come answer, "I go go, sir." But e no go. Which of the two children do wetin their papa want? Dem answer, "The first one." Jesus come tell dem, "I tell una true word. Tax collectors and ashawo dem go first una enter God kingdom. John the Baptist come show una the true road and una no believe am. But tax collectors and ashawo dem believe am. Even when una see all these things wey I do, una still no change una mind come believe God." Tenants parable. Make una hear another parable. One man plant vine for im farm, fence am round, dig pit where dem go for press the fruit wey dem go take make wine, and build where security go stay. Then e rent the farm give farmers, come travel go far place. When harvest time reach, e send im servants go meet the farmers make dem give am im own share. But the farmers seize the servants, beat one, kill one, and stone the other one. Then the man come send some other servants wey plenty pass the first ones go meet the farmers, and dem do the same thing to dem. At last, e send im own pikin go, dey think say, "Maybe dem go respect my pikin." But when the farmers see the boy, dem come tell each other, "The landlord pikin wey go inherit im papa property after e don die, na im don come so. Make we kill am and collect wetin go be im own." So dem seize am, throw am comot from the farm, come kill am. When the man wey get the farm go come, wetin una think say e go do those farmers? Dem answer Jesus, "E go destroy those evil people. Then e go hire the farm give other farmers wey go give am wetin be im own when harvest time reach." Jesus come tell dem, "Una never read God word say the stone wey the builders reject don become the pillar? This na God work, and e dey wonderful for our eye. Na this make me tell una say dem go take God kingdom from una, and dem go give am to people wey go bear the kind fruit wey e want. The person wey fall for this stone go scatter, and the person wey this stone go fall on top go grind to powder." When the priest oga dem and the Pharisee people hear Jesus parables, dem come know say e dey talk about dem. So dem come dey try to arrest Jesus, but dem dey fear because the people believe say na prophet e be. Matthew 22, the marriage feast. Jesus come talk to dem again for parable say, God kingdom be like when one king do marriage for im son. E send im servant go call the people wey dem invite come the party, but dem no gree come. Then e send other servants say, make una go tell the people wey I invite say, see, the party go soon start. I don kill big malu and other animals and everything don ready. So make una come for the marriage. But the people no gree listen to wetin the servants talk. Instead, one go im farm and the other come go do im business. The other one seize the servants, beat dem anyhow and kill some of dem. The king vex well well, come send im soldiers make dem go kill the people wey kill im servants and make dem burn everything for their town. Then e come tell im servants, the marriage don start. The people wey I invite before no be the people wey suppose come. So make una go the streets, invite everybody wey una see come the party. So the servants go the streets, come gather all the people wey dem see, both bad and good, come the marriage, and the hall come full. When the king see the people wey come the party, e come see one man wey no wear marriage cloth. So the king ask am, my friend, how you take enter here when you no wear marriage cloth? But the man no fit answer am. Then the king tell im servants, make una tie im hand and leg, throw am outside for darkness, where e go cry and grind im teeth. Na only few people God choose from the many wey e call. To pay tax give Caesar. Then the Pharisee people comot go plan how dem go take catch Jesus with wetin e go talk. So dem come send their disciples with some people wey dey support Herod go meet Jesus, say, Teacher, we know say you dey talk truth well well, and you dey teach wetin God want. You no dey favour anybody because you no dey play wayo. Wetin you think? E good make we pay tax give Caesar? But Jesus know their wicked plan, so e come tell dem, una wey dey pretend, why una wan set trap for me? Make una show me the money wey una dey take pay tax. So they bring the money come. Jesus ask dem, which person face and name dem stamp put for the money? They answer, na Caesar own. Jesus come tell dem, then make una give Caesar wetin be Caesar own, and God wetin be God own. So when dem hear wetin e talk, dem come waka leave am. Marriage and resurrection. For the same day, the Sadducee people wey believe say resurrection no dey come meet and ask Jesus, Teacher, Moses talk say if man wey no get pikin die, im brother must marry im wife so that e go fit born pikin for im brother wey don die. You see, e get seven brothers wey dey stay here with us. The first one marry, later e come die. Since e no get pikin, im brother come marry im wife. The same thing happen to the second brother and the third one, go reach the number seven. At last, the woman come die too. When people wey don die go come back to life, which person wife the woman go be out of all the seven brothers wey marry am? Jesus answer dem, "Una dey make mistake, because una no know God word and im power. For resurrection day, people no dey marry or give woman out for marriage, because dem go be like angel for heaven. Concerning whether person wey don die go come back to life, una never read wetin God tell una? God say, 'I be Abraham, Isaac, and Jacob God.' I no be God for people wey don die, but I be God for people wey dey alive." When the people hear as Jesus dey talk, dem surprise for wetin e dey teach. The commandment wey big pass. When the Pharisee people hear say Jesus don make the Sadducee people quiet, dem come gather. One of dem wey be law teacher come ask Jesus one question to take try am. "Teacher, which commandment big pass?" Jesus answer, "Make person love God with all im heart, with all im soul, and with all im mind. Na this be the first commandment, and na im big pass. The second one be like the first one. Make person love im neighbor as e love imself. Na these two commandments Moses law and wetin the prophets teach dey follow." The Messiah, David pikin and God. As the Pharisee people gather, Jesus come ask dem one question. "Wetin una think about Christ, wey be the Messiah? Which person pikin e be?" Dem come answer, "Na David pikin." Jesus ask dem again, "Then how come David call am Oga God through God Spirit when e say, 'The Oga tell my Oga God say, sit down for my right hand until I go put all your enemies under your leg'? If David call am Oga God, then how e come take be David pikin?" So nobody fit answer Jesus. And from that day go, nobody try to ask am question again. Matthew 23. Seven trouble. Jesus come tell the people and im disciples say, "Na the law teachers and Pharisee people dey talk wetin Moses law mean. So make una listen and do wetin dem tell una, but no do wetin dem dey do, because dem no dey do wetin dem dey teach. Dem dey put heavy load for people shoulder and dem no ready to help dem. All wetin dem dey do na make people for see dem. Dem dey tie things wey dey write God word put for their forehead and hand so that people go see dem. Dem like better place for party and better chair for inside synagogue. Dem like make people dey greet dem with respect for market and make people dey call dem teacher. No let anybody call you teacher, because na only one teacher una get, and all of una na brothers. Make una no call anybody for this world papa, because na only one real papa una get, and e dey for heaven. Make you no let people call you leader, because na only one leader una get, and na im be Christ. The person wey big pass among una go be una servant. Anybody wey dey carry body up, God go bring am down, and anybody wey no dey carry body up, God go raise am up. But e go bad for una wey dey teach the law and una Pharisee people, una wey dey pretend. Una close door make people no for fit enter God kingdom. Una sef no wan enter and una no wan make others enter. E go bad for una wey dey teach the law and una Pharisee people, una wey dey pretend. Una dey use long prayer cheat women wey their husband don die. Because of this, God go punish una well well. E go bad for una wey dey teach the law and una Pharisee people, una wey dey pretend. Una dey travel go everywhere just to win one person come meet God. And after una don win am, una go come make am bad well well like devil pikin pass as una be. E go bad for una, leaders wey blind. Una say anybody wey take the temple swear, nothing go do am. But if e take the gold for temple swear, curse go dey for im head. Una be fool wey blind. Which one big pass? Na the gold or the temple wey make the gold holy? Una dey teach say anybody wey take the altar swear, nothing go do am. But if person take wetin dey for the altar swear, e must do wetin e talk. Una blind o! Which one big pass? Na the gift or na the altar wey make the gift holy? So anybody wey take the altar swear, na both the altar and everything wey dey inside e take swear. And anybody wey take the temple swear, na both the temple and God wey dey inside e take swear. Anybody wey take heaven swear, na both God throne and the person wey sit down put e take swear. E go bad for una wey dey teach the law and una Pharisee people, una wey dey pretend. Una dey give one out of every 10 things wey una get, but una no dey do the important thing wey the law talk, wey be to give correct judgment, to treat people well, and to do wetin dey good. Una suppose to dey do these things join the other one. Una wey be oga wey blind, una dey remove fly from una drink, but una dey swallow malu. E go bad for una wey dey teach the law and una Pharisee people, una wey dey pretend. Una dey wash cup and plate body make dem for clean, but bad belle and long throat full inside una. Una Pharisee people wey blind, make una first wash inside the cup, then the outside go clean too. E go bad for una wey dey teach the law and una Pharisee people, una wey dey pretend. Una be like grave wey fine for outside, but the person body for inside don rotten. Na so e be with una too. For outside, una be like good people, but for inside, na wayo and sin full una life. E go bad for una wey dey teach the law and una Pharisee people, una wey dey pretend. Una build grave for the prophet wey don die, come decorate coffin for people wey fear God. And una say, if to say we dey alive for our grand grandpapa time, we no for help dem when dem dey kill the prophets. So na una grand grandpapa dem kill the prophets. Make una go finish the work wey una grand grandpapa dem start. Una be snake, wicked snake children. How una go take escape hell? I go send prophets, wise people, and law teachers come meet una, and una go kill and nail some of them for cross, flog some inside una synagogue, then pursue the others from one town go another. So all God people blood wey una don kill for this world go dey una head, from Abel blood go reach Zechariah wey be Barachiah pikin, wey una kill for inside the temple. I tell una true word, people for this generation go suffer the punishment for these things wey una do. God go judge Israel. Oh, Jerusalem people! Oh, Jerusalem people! Una wey dey kill prophets and stone the people wey God send come meet una. I don dey try gather una children as fowl dey gather im children under am, but una no let me do am. See, from today go, una go scatter and una house go empty. Make una know say una no go see me again until una go say, 'Make God bless the person wey come with God name.'" Matthew 24. Dem destroy the temple. As Jesus dey comot from the temple, im disciples come show am how the temple building be. Jesus come tell dem, "Una dey see all these things? I tell una true word, when the time reach, one block no go dey on top another one, because the building go scatter finish." Sign for end time. As Jesus sit down for Mount Olives, im disciples come meet am for corner, ask am, "Make you tell us when these things go happen. How we go take know say the time when you go come don reach?" Jesus answer dem, "Make una shine una eye, so that nobody go fit deceive una. Many people go come with my name dey say, 'I be Christ wey be the Messiah,' and dem go deceive many people. Una go hear rumour say war dey happen for different place. Make una no fear, because e must happen, but the time wey I go come never reach. One country go fight with another country, and one kingdom go fight with another kingdom. Hunger go dey everywhere, and earthquake go happen for different place. When these things go dey happen, e go be like when belle dey pain woman wey wan born. The disciples go suffer. Dem go carry una wey be my disciples give people wey go suffer and kill una. Because of me, people for different town wey no know God go hate una. Many people no go gree follow me again, and dem go dey lie and hate each other. Many wayo prophets go come, and dem go deceive many people. Because people no go obey God law, the love wey many people get for God no go strong again. But God go save the person wey go bear go reach the end. Before the world go end, my people go preach about God kingdom go reach everywhere. Bad things go happen. As Prophet Daniel talk, bad things go happen for the holy place inside the temple. Anybody wey hear this word, make you understand wetin e mean. People for Judea go run go on top mountain. Person wey dey on top roof, make e no come down come take anything from im house. And person wey dey farm, make e no go back to im house go take im cloth. For this time e go hard well well for women wey get belle and those wey get small pikin for hand. Make una pray say e no go be for Sabbath day or rainy season na im all these things go happen. Because for that time, the suffer wey go dey go strong pass any suffer wey don dey since when God create the world come reach now. And this kind suffer no go dey again. And if God no reduce the days when these things go happen, everybody go die finish. But because of the people wey God choose, e go reduce the days. So if anybody come tell una say, "Look o, Christ dey here," or "E dey there," make una no believe am. Lie lie messiahs and prophets go come do big big miracles take deceive people. If e possible sef, dem go deceive people wey God choose. Make una remember wetin I dey tell una so before dem go happen. So if anybody tell una say, "Look, Christ dey inside bush," make una no go. Or, "Look, e dey inside house," make una no believe. Just as thunder light dey come from east go west, na so e go be when Man Pikin go come. Because na where dead body dey, na there vultures dey gather put. Man Pikin go come. After the wahala wey go happen for that time, the sun go come dark and the moon no go shine. Stars go fall from heaven and heaven go dey shake. Then Man Pikin sign go appear for heaven, and all the tribes for this world go cry. Dem go see Man Pikin dey come from inside the cloud for heaven with power and better glory. God go send im angels go blow loud trumpet, and dem go gather the people wey e choose from everywhere for the world. Fig tree parable. Make una hear the fig tree parable. Anytime im branches dey bring leaf come out, people go know say dry season don near. So when una see all these things dey happen, make una know say the time don reach and e dey near una domot. I tell una true word, the people wey dey this world for this time no go die finish before all these things go happen. Heaven and earth go vanish, but my word go still dey. Make you ready. Nobody know that day or the time. Even the angels for heaven no know am, except my Papa. Just like e happen for Noah time, na so Man Pikin go take come. For Noah time, before the flood come, people dey chop and drink, dey marry and give their pikin out for marriage until the day when Noah enter the ark. Dem no know wetin dey happen until water come carry dem go. Na like that e go be when Man Pikin go come. That time, two men go dey for farm. One go vanish, leave the other one. Two women go dey grind corn for engine. One go vanish, leave the other one. So make una shine una eye, because una no know the day when Christ go come. But make una remember say, if person wey get house know the time when thief go come for night, e go ready himself, make the thief no for enter him house. So make una dey ready, because Man Pikin go come for the time when una no think say e go come. The servant wey wise and good. Who be the servant wey wise and good? Na the person wey im oga make leader among the other servants, so that e go give dem food for the correct time. E go good for that servant when im oga go come back, come see am dey work. I tell una true word, the oga go say, "Make you care for the whole house." But if na wicked servant, e go tell himself, "My oga no go quick come back." So e go begin beat the other servants, and e go dey chop and drink with drunkards. When the oga go come back, for the day when the servant no expect and the time when e no know, e go cut the servant to pieces, come throw am put for where pretenders dey, where e go dey cry and grind im teeth. Matthew 25, the 10 virgins parable. God kingdom be like when 10 virgins carry their lamps go meet man wey wan marry wife. Five get sense and five no get sense. When the ones wey no get sense carry their lamp, dem no take extra kerosene follow body. But the ones wey get sense carry extra kerosene. E come happen say the man wey wan marry no quick come, so all the virgins come sleep. For midnight, somebody come shout, "Make una wake up! The man wey wan marry, e dey come o! Make una come meet am!" So all the virgins wake up, come increase their light. But the ones wey no get sense come tell the wise ones say, "Make una give us some kerosene, because our light wan quench." "No, wetin we get no go reach we share. Instead, make una go buy for una sef." When dem go buy, the man wey wan marry come come, and the ones wey dey ready come enter the party with am, and dem come lock the door. After, the other virgins come back, dey say, "Oga God, Oga God, make you allow us enter." But he answer dem, "No, I no know una." So make una dey ready, because una no know the day or time when Christ go come. The talent parable. One man wey dey travel come call all im servants, divide im property give dem. E give one five coins, give another one two coins, and the last one, one coin. E give each servant wetin e go fit use, then e come travel. The servant wey get five coins quick quick go use im money trade, come gain five coins join wetin e get. The same way, the servant wey get two coins gain two extra coins join im own. But the servant wey get one coin come go dig hole for outside, hide the money wey im oga give am. After, their oga come come back, make e for know how they use the money wey e give dem. The servant wey e give five coins come bring another five coins join im own, say, "Oga God, you give me five coins. See, I don gain five coins join dem." Im oga come tell am, "You be good and wise servant, and you do well. Since you fit use the small thing wey I give you, e show say you go fit control big big things. Make you come enjoy with me." The one wey e give two coins still say, "Oga God, you give me two coins. See, I don get two coins join dem." Im oga tell am, "You be good and wise servant, and you do well. Since you fit use the small thing wey I give you, e show say you go fit control big big things. Make you come enjoy with me." Then the servant wey e give one coin come say, "Oga God, I know say you be wayo man. You dey harvest wetin you no plant and dey pack fruit wey you no pluck. So fear catch me, and I come hide your money for ground. So, Oga, make you take wetin you give me." Im oga come tell am, "You wicked and lazy servant. Since you know say I dey harvest wetin I no plant and dey pack fruit wey I no pluck, you for put my money for bank so that when I come back, I go collect my money back with interest. Make una take the money from am and give am to the servant wey get 10, because the person wey get something go get more, and wetin e get go plenty. But the person wey no get, even the small one wey e get, dem go take am from am. Make una throw that wicked servant inside darkness for outside, where e go cry and grind im teeth." The judgment. When Man Pikin and im angels go come with im glory, e go sit down for im king throne. Everybody for the world go gather for im front, and e go separate people as shepherd dey separate sheep from goat. E go keep the sheep for im right hand and the goat for im left. Then the king go tell the people wey dey im right hand, "Make una come, una wey my papa don bless, and make una inherit the kingdom wey God prepare for una before the world start. When I dey hungry, una give me food. When I dey thirsty, una give me something drink. And when I be stranger, una let me enter una house. I dey naked, and una give me cloth wear. When I no well, una care for me. When I bin dey prison, una come visit me." Then the righteous people go answer, "Oga God, which time we see you hungry and dey thirsty, come feed and give you something drink? Which time we see you as stranger, come take you enter our house, or naked, come give you cloth wear? Which time we see you when you no well or dey for prison, come visit you?" Then the king go answer, I tell una true word. Just as una do am give the person wey small pass among my brothers and sisters, una don do am for me." The king go tell the people wey dey im left hand, "Make una comot from my side, una wey God don curse. Make una enter hell fire wey dem prepare for devil and im wicked angels. Because the time wey I dey hungry and thirsty, una no give me food and water drink. The time when I be stranger, una no let me enter una house. When I dey naked, una no give me cloth wear. When I no well and dey for prison, una no come visit me." Then dem go answer, "Oga God, which time we see you dey hungry or wan drink and we no give you food or something to drink? Which time you be stranger or naked or no well or dey for prison and we no give you wetin you want?" Then the king go answer dem, "I tell una true word, just as una no do am for the person wey small pass among my brothers and sisters, una no do am for me." So wicked people go enter punishment wey no go end, but righteous people go get life wey no go end too. Matthew 26. Dem plan to arrest Jesus. When Jesus teach finish, e come tell im disciples, "Make una know say na 2 days remain before the Passover go start, and dem go give man pikin to people wey go nail am for cross." The priest oga dem and the elders come hold meeting with Caiaphas, the high priest, for im palace. Dem come plan for secret to arrest Jesus, make dem for kill am. But dem say, "Make we no do am when the feast don start, so that people no go make trouble." Mary pour oil for Jesus head. Now, as Jesus dey Bethany for Simon wey be leper house, one woman bring container wey get oil wey dear well well, come pour the oil for Jesus head as e sit down for table dey chop. When the disciples see wetin happen, they come vex well well, ask the woman, "Why you dey waste this oil? E for better say dem sell am, come give the money to poor people." When Jesus hear wetin dem talk, e come say, "Why una dey trouble this woman? Na better thing e do for me o. Poor people dey with una every time, but me, I no go dey with una always. When the woman pour this oil for my body, e dey prepare me for my bury. I tell una true word, anywhere wey dem for preach this gospel, dem go take this thing wey this woman do so, take remember her for the whole world." Plan to sell Jesus. Then Judas Iscariot, wey dey among the 12 disciples, go meet with the priest oga dem, come tell dem, "Wetin una go give me if I sell Jesus Christ give una?" So dem come count 30 silver coins give am. From that time, Judas come dey find how e go take sell Jesus Christ. The Passover feast. For the day when dem start the feast for bread wey no dey get yeast, The disciples come meet Jesus Christ, tell am, "Tell us where you wan chop the Passover food, so that we go go prepare the place." Jesus tell dem, "Make una go inside town, and una go meet one man. Make una tell am, 'The teacher say, my time don reach. I go chop the Passover food with my disciples for your house.'" So the disciples do as Jesus tell dem. Then dem come go prepare the Passover food. When evening reach, Jesus sit down for the table with him 12 disciples. As dem dey chop, he come say, "I tell una true word, one of una go sell me." Wetin he talk come worry dem well well. So dem come begin ask am, "Oga God, na me?" Jesus answer dem, "The person wey go put hand inside plate with me, na him go sell me. Man Pikin go die as dem write about am, but curse dey the person head wey go sell am. E for better say dem no born the person at all." Then Judas, the person wey go sell am, come say, "True true, Oga God, na me you dey talk about?" Jesus answer am, "You don talk am." As dem dey chop, Jesus take bread, come thank God. After he divide am, he give him disciples, come say, "Make una chop, this na my body." After, he take the cup, come thank God. Then he give dem, come say, "Make all of una drink from am, because this na my blood, wey be the covenant wey go make God forgive people their sins. I tell una, from now go, I no go drink this wine until the day wey I go drink the new wine with una for my Papa kingdom." After dem sing one hymn, dem comot come go Mount Olives. Jesus say Peter go deny am. Then Jesus come tell dem, "This night, all of una go run leave me, because God word say, 'I go kill the shepherd, and the sheep go scatter.' But after God don raise me up from death, I go go Galilee, go wait for una." Peter come answer am, "If others run leave you, me, I no go ever leave you." Jesus come tell am, "I tell you the truth, for this night, before fowl go do kukuruku, you go deny me three times." Peter still answer, "Even if I go die, I no go ever deny you." And all the disciples still talk the same thing. Jesus pray inside Gethsemane. Then Jesus go Gethsemane with him disciples, come tell dem, "Make una sit down here, because I wan cross go the other side, go pray." E take Peter, James, and John, wey be Zebedee two children, with am. But because of wetin wan happen, belle no sweet am. Then e tell dem, "My heart heavy, and e be like say I wan die. Make una stay here, and make una no sleep." E waka go front small, come lie down face ground. Then e come pray, "My Papa, if you want, you go fit remove this death from me. But no be as I want, na as you want am." When Jesus come back, e come see say all im disciples dey sleep. Then e ask Peter, "So you no fit stay make you no sleep for 1 hour? Open your eye, make you pray, so that you no go fall inside temptation. Your spirit wan do am, but your flesh dey weak." Jesus come go pray for the second time, "My Papa, if you no wan take this death comot unless I die, then make wetin you want happen." E come back, come see im disciples dey sleep again. Dem no fit open their eyes. So e leave dem, go pray the same way for the third time. Then e come meet the disciples, ask dem, "Una still dey sleep and rest? See, the time don dey reach when dem go sell Man Pikin give sinners. Make una stand up, make we dey go. See, the person wey wan sell me don dey come." Dem arrest Jesus. As Jesus still dey talk, Judas, wey be one of the disciples, come come. Plenty people wey the priest oga and elders send carry gun and big stick dey follow Judas for back. Now, the person wey sell am don give dem sign say, "The person wey I go kiss, na him be the man. Make una arrest am." At once, Judas go meet Jesus, greet am, come say, "Teacher," then e kiss am. Jesus tell am, "My friend, do wetin make you come." Then dem hold Jesus, come arrest am. But one of the disciples wey dey with Jesus draw him sword come out, come cut the high priest slave ear comot. Then Jesus tell am, "Put your sword for where e dey before, because anybody wey dey carry sword, na sword go kill am. You think say I no fit call my papa say make e send many angels come help me now now? But if I do am, wetin dey write for God word about this matter, e no go happen." By this time, Jesus tell the people wey follow Judas come say, "Una carry sword and stick come arrest me like say I be thief? I dey teach inside the temple every day, but una no arrest me. This one happen so that wetin the prophet write for the book go be true." Then all the disciples come run leave am. The Sanhedrin condemn Jesus. Now, the people wey arrest Jesus take am go meet Caiaphas the high priest, wey the law teachers and elders don gather for im house. But Peter follow dem go reach the high priest yard. E come sit down with the guards to see wetin go happen. The priest oga dem and the Sanhedrin come dey find wetin dem go take hold Jesus, make dem for fit kill am. But dem no see anything to take hold am, even though many people come lie against am. At last, two people come out, come say, "This man say, 'I go fit destroy God temple and build am again for 3 days.'" So the high priest come stand up, ask Jesus, "You no get any answer? Wetin be this wey dem dey talk against you so?" But Jesus quiet. Then the high priest come tell am, "I take God name command you to tell us if you be Christ wey be God pikin." Jesus answer am, "You don talk am. But I tell you, from now go, you go see Man Pikin sit down for God right hand, dey come down for cloud from heaven." Then the high priest tear him cloth, come say, "E don talk against God. Why we still need another witness? Una don hear as e talk against God. Wetin una think?" Dem come answer, "E do bad and e suppose to die." Dem come spit for him face, beat am, and some slap am. Dey say, "Make you tell us wetin go happen, you wey be Christ. Na who beat you?" Peter deny Jesus Christ. As Peter sit down outside for the yard, one girl wey be servant come tell am, "You sef bin dey with Jesus Christ wey come from Galilee." But Peter deny am for everybody front, come say, "I no know wetin you dey talk about." When e comot go outside, another girl wey be servant see am, come tell the people wey dey there, "This man sef dey with Jesus wey come from Nazareth." Peter come swear, deny again, "I no know the man." After some time, people wey stand for there come meet Peter, tell am, "You really be one of them. Even the way you dey talk show say you dey with am." As e hear this one, Peter come dey swear, "I no know the man." That same time, fowl come make kukuruku. Then Peter come remember wetin Jesus tell am, "Before fowl go make kukuruku, you go deny me three times." So Peter go outside, begin cry. Matthew 27. Dem take Jesus go meet Pilate. For early morning, the priest oga dem and the elders come dey plan as dem go take kill Jesus. Dem tie am, come take am go meet Pilate wey be governor. Judas kill himself. When Judas wey sell Jesus see say dem don condemn am, him mind come dey judge am for wetin e do. So e return the 30 silver coins give the priest oga dem and elders, come say, "I don sin as I sell this innocent man make dem kill am." But dem say, "How that one take concern us? Na your business be that." So Judas come throw the silver coins inside the temple. Then e comot, go hang himself. The priest oga dem take the money, come say, "Moses law say make dem no put blood money for the temple purse." After dem don talk the matter, dem come take the money, buy one land wey the name be Potter Field, and na strangers dem dey bury for there. Na because of this make dem call the land Blood Field come reach today. So wetin prophet Jeremiah talk come happen. Dem take 30 silver coins, the money wey Israel people don gree to take sell Jesus. Then dem use the money take buy the potter field, just as God tell me. Jesus and Pilate. As Jesus stand for the governor front, the governor come ask am, "Na you be the Jew people king?" Jesus answer, "Na as you talk." When the priest oga dem and the elders dey accuse Jesus, e no answer dem. Then Pilate tell Jesus, "You no dey hear all the things wey dem dey talk say you do?" But Jesus no answer. And the governor come surprise well well. For Passover feast, the governor dey always release one prisoner give the people. That time, e get one wicked prisoner, and the name na Jesus Barabbas. So when dem don gather, Pilate ask dem, "Who una want make I release give una? Jesus Barabbas or Jesus Christ?" Because Pilate know say na jealousy make dem bring Jesus Christ come meet am. As Pilate sit down for the judgment seat, im wife send message go meet am say, "No put hand for that innocent man matter, because last night I dream bad dream about am." But the priest oga dem and the elders say make the people ask for Barabbas so that dem go fit kill Jesus Christ. The governor come ask dem again, "Which one for these two people una want make I release give una?" Dem answer, "Barabbas!" So Pilate come still ask dem, "Then wetin I go do with Jesus wey dem dey call Christ?" All of dem come answer, "Nail am for cross!" Pilate come ask, "Why? Which bad thing e do?" But they come dey shout more more, "Nail am for cross!" Soldiers condemn and laugh Jesus. When Pilate see say the people no gree and trouble wan start, e come take water, wash im hand for the people front, dey say, "This man blood no dey my head. Make only una go kill am." The people answer, "Make im blood dey our head and our children own." Then Pilate release Barabbas give dem. After dem flog Jesus Christ, Pilate come give am to dem, make dem nail am for cross. The soldiers take Jesus Christ enter the governor house, and all of dem come gather am. Dem remove im cloth, come wear am cloth wey make am be like king. Dem take shuku-shuku, make crown, wear am for im head, put walking stick for im hand. Dem kneel down for im front, come dey laugh am, dey say, "Make una hail Jew people king o!" Dem spit for im body, come take walking stick knack im head many times. When dem laugh am finish, dem remove the king cloth wey dem wear am, come wear am im own cloth. Then dem take am go nail for cross. Dem nail Jesus for cross. As dem dey go outside, dem see one man from Cyrene, wey im name na Simon, and dem come force am make e carry Jesus Christ cross. When dem reach one place wey dem dey call Golgotha, wey mean skull place, dem come give Jesus Christ better wine make e drink. But when e taste am, e no gree drink am. When dem don nail am for cross, dem come gamble take divide im cloth. Dem sit down there dey look make anybody no touch am. On top of im head for the cross, dem write wetin dem take accuse am. This na Jesus Christ, Jew people king. Dem still nail two thief near Jesus for cross, one for im right and the other for im left hand. So the people wey dey pass where Jesus dey come dey laugh am and dey shake their head, dey say, "You wey say you go destroy the temple, come build am back for 3 days. Make you save yourself. If you really be God pikin, make you come down from the cross." Na like this too, the priest oga dem, the law teachers, and the elders dey laugh am, say, "E save other people, but e no fit save himself. If e come down now from the cross, we go believe say na him be Israel king. Since e trust God, make God come save am na. Because e say, 'I be God pikin.'" The thieves wey dem nail for cross near Jesus Christ still dey curse am too. Jesus die. E come happen say from 12 go reach 3 o'clock for afternoon, darkness come cover the whole land. When 3 o'clock wan reach, Jesus Christ come shout, "Eli, Eli, lema sabachthani?" Wey mean, "My God, my God, wetin make you abandon me?" Some of the people wey hear the word come say, "This man dey call Elijah make e come help am." At once, one of them run go bring sponge, come soak am for wine wey don sour, put am for stick, then come give Jesus make e drink. But the remaining people say, "Leave am, make we see whether Elijah go come save am." So Jesus Christ cry again, then e come die. At once, the temple curtain tear from up go reach bottom. The ground begin shake and rocks come scatter for everywhere. Graves open and God people wey don die come wake up. After Jesus rise from grave, God people wey don die follow am rise. Then dem come enter the holy town with am, and many people see dem. When the soldiers oga and the people wey dey guide Jesus Christ see the earthquake and wetin happen, dey fear well well, come say, "True true, this man na God pikin." Many women wey follow Jesus Christ from Galilee and wey dey help am dey there too. Dem dey look wetin dey happen for there. Mary Magdalene, Mary wey be James and Joseph mama, and Zebedee children mama dey there too. Jesus Christ burial. When evening reach, Joseph, one rich man from Arimathea, wey be Jesus Christ disciple, go meet Pilate, come ask am for Jesus Christ body. So Pilate come say make dem give am the body. So Joseph carry the body, come wrap am with clean white cloth. E put am inside im own new grave wey e dig inside rock. Then e roll one big stone cover the grave mouth. Mary Magdalene and the other Mary sit down for the other side wey face the grave. People wey dey guide the grave. The next day, wey be Sabbath day, the priest oga dem and the Pharisee people come gather for Pilate front, dey say, "Oga God, we remember say when that wayo man still dey for this world, e talk say after 3 days e go wake up. So make you give order, make dem guide im grave until the 3 days go reach. If not, im disciples go go thief im body, come tell people say e don wake up from death. And this go make the last wayo worse pass the first one." So Pilate tell dem, "Make una take these plenty soldiers go guide the place as una want." So dem carry soldiers go guide the grave, and dem come block the grave mouth so that Jesus Christ no go fit come out. Matthew 28. The resurrection. When day break for Sabbath day, wey be the first day for the week, Mary Magdalene and the other Mary come go look the grave. At once, strong earthquake happen because God angel come down from heaven, roll the stone comot, come sit down on top am. Im face be like thunder light, and im cloth white like snow. The guards come dey shake and dey be like people wey wan die because fear catch dem well well. But the angel tell the women, "Make una no fear. I know say una dey look for Jesus Christ, wey dem nail for cross. E no dey here, because God don wake am up, just as God promise. Make una come see the place where e lie down put before. Then make una quick quick go tell im disciples say God don raise am from death. And e dey go wait for una for Galilee. Una go see am for there. Make una remember say I tell una so." So dem run comot for the grave with fear, and dem come dey happy as dem dey go tell im disciples. But Jesus Christ meet dem for road, come tell dem, "I greet una o." Dem dress near am, hold im leg, come worship am. Then Jesus Christ tell dem, "Make una no fear, but tell my brothers make dem go Galilee, and dem go see me for there." The soldiers report. As dem dey go, Some of the guards go inside the town, go tell the priest oga dem everything wey happen. After dem don gather and plan with the other elders, dem come give the soldiers plenty money, come tell dem say, "Make una talk say Jesus Christ disciples come thief im body for night when we dey sleep. If the governor hear about this matter, we know wetin to tell am and una no go enter trouble." So dem take the money, come do as the elders tell dem. People still dey talk this story for everywhere where Jew people dey, come reach today. The big message. So the 11 disciples come go Galilee, for the mountain where Jesus Christ tell dem. When dem see am, dem worship am. But some among dem come dey doubt. Then Jesus Christ waka near, come tell dem, "God don give me all the power wey dey heaven and earth. So make una go make people my disciples for the whole world. Dey baptize dem with the Papa, the Pikin, and the Holy Spirit name. Dey teach dem to do everything wey I teach una. I go always dey with una until the world go end." All of us for Barnabas Corner dey say we thank una for watching. Abeg, una go help us subscribe to the channel, then una go click that notification bell so that anytime we upload another new video, una phone go green green una. Una go help us like the video, una go help us share am with una friends, and most important, make una tell us wetin una think for the comment section below. May Baba God bless all of us. Amen.